Tanemmirt tameqqrant, Saɛid Yusef, ɣef tezlit-agi dɣa i ɣ-d-tewwiḍ. Ad nbudd merra widak i ɣ-d-yettwalin si yal tama, u d tizlit i yeddan aṭas, aṭas n ldikur-agi-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i kemmini, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef leɛraḍa-nwen. Ad wen-d-iniɣ Remḍan amerbuḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nufa-d lḥal am tagi irkel, aql-aɣ ackit lḥal, yeɛǧeb-iyi lḥal, nekkini s lfuḍa-tagi irkel yeɛǧeb-iyi lḥal. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ Remḍan amerbuḥ akk i lmumnin, Remḍan amerbuḥ akk i Leqbayel, kunwi yellan dagi irkelli. Ncallah ad nesɛeddi ṣṣeḥḥa d lehna, am akken nuɣ tannumi. Ncallah d win ad d-yawin lxir akk i lmumnin. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Remḍan aseɛdi amerbuḥ i kečč, i twacult-inek. Sabrina, ṣṣeḥḥa lfaḍur-im, ṣṣeḥḥa Remḍan-inem, Remḍan amerbuḥ i kemm, i twacult-inem merra anda ma llan. Mselxir a Suhila, ṣṣeḥḥa Remḍan-im akk i tin imawlan-im akk tin akk Leqbayel akk anda ma llan. Ṣṣeḥḥa Remḍan imawlan-iw akk d leḥbab-iw akk d wid i yefka lḥal. Tanemmirt, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ṭawes, Ṭawes Rap Kabyle, i tessnem merra, zik ssnen-tt kan di Tizi Raced, umbeɛd di Tizi Uzzu, ḥemdullah, ass-agi ssnen-tt merra di tmurt n Lezzayer, ula di lɣerba. Tanemmirt tameqqrant, afud igerrzen, Remḍan aseɛdi amerbuḥ i kemm, i twacult-inem, u ṣaḥḥa lfaḍur-im. Ṣaḥḥa lfaḍur-im a Suhila, ṣaḥḥa akk lfaḍur-nwen, a wid akk iḥeḍren dagi yid-neɣ, wid i ɣ-d-yettwalin, wid ma d iɣriben, wid akk ibeɛden. Ad d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef leɛraḍa-yagi-nni i ɣ-tefkam bac tinnubga. Ɣef tinnubga. Tinnubga, voilà. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, mreḥba yes-m. Bijouterie Camille, si Tizi Uzzu daɣen, Remḍan aseɛdi amerbuḥ i kemm, i twacult-inem, u ṣaḥḥa lfaḍur-im. Ṣaḥḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥḥa lfaḍur n wigad akk i ɣ-d-yettwalin. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef l'invitation. Tinnubga. Ɣef tinnubga. Ilaq ad nennam, tinnubga, c'est l'invitation. Oui. U ad srebḥeɣ akk Remḍan akk aseɛdi, wigad i ɣ-d-yettwalin, imawlan-iw, warraw-iw, wargaz-iw, i kunwi akk TV4. Tanemmirt, ṣaḥḥa lfaḍur, merra les mannequins-agi yellan dagi yid-neɣ, Remḍan-nwen d aseɛdi d amerbuḥ, i kunwi, i twaculin-nwen merra. Akka d-iniɣ, Remḍan-nwen d aseɛdi d amerbuḥ, ṣaḥḥa lfaḍur-nwen, ɣer tanṣuf yes-wen, ɣer tedwilt tinnubga ara ken-id-irafqen merra deg waggur-agi n Remḍan. Ad d-nezwir si Ṭawes. Ṭawes i d-yettcebbiḥen timeɣriwin-nneɣ, i yettcebbiḥen tizeɣwa-nneɣ, s tqendurt n tlaba n lejdud-nneɣ, si Tizi Raced, seg yiwet n taddart tamecṭuḥt, isem mecṭuḥen, ass-a, ḥemdullah, yuɣal d isem meqqren, mačči kan mechuren neɣ mucaɛen, mačči kan di tmurt n Lezzayer, ameɛna yewweḍ ula ɣer lɣerba, akkin i tlisa. Bravo, tanemmirt. D tagi d tameṭṭut taqbaylit, neɣ d tagi d tameṭṭut d wawal? Ṣaḥḥit a Suhila, donc, akka i d-tenniḍ, bdiɣ-d si taddart, si taddart uɣaleɣ à la commune, umbeɛd, à chaque fois ad xedmeɣ, yeɛni, ttqeddimeɣ deg uxeddim-iw, ttaẓeɣ ciṭ, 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 armi d anda i ssawḍeɣ ɣer wayen ssawḍeɣ ass-a, ur yeshil ara lḥal, d amecwar, yeɛni, ɣezzifen, zemreɣ ad ɣezzifen, yeččuren d uguren, ameɛna tabɣest-inem teɣleb akk annect-a. D ṣṣeḥ, ma yella tebɣiḍ ad tawḍeḍ, ad tawḍeḍ. Mais l'essentiel, il faut tracer les projets-inek, ad teẓreḍ sani tleḥḥuḍ, u ad teẓreḍ lebɣi-k. Sani tebɣiḍ ad tawḍeḍ. Donc, ma yelli tbaziḍ ɣef les choses-agi-nni, certainement, ad d-yaweḍ wass ad tawḍeḍ. Donc, ar ass-agi mazal neqqar ur newwiḍ ara, ar ass-agi mazal ad nleḥḥu ar zdat, ad nkemmel amecwar-nneɣ, Suhila. Ncallah, tanemmirt. Ur temxalaf ara daɣen fell-am, ula d nettat, ahat tebda-d si leḥwayeǧ timecṭaḥ, aseggas-agi tura, yeɛni, leɛwam-agi ineggura tuɣal d nettat i d-yettekriyin les modèles-ines, la bijouterie Camille, daɣen mechuret daɣen. Tanemmirt-im d tameqqrant, d akken i d-nniɣ, tagi d tameṭṭut taqbaylit, tagi d tameṭṭut tazdayrit. Tanemmirt. Ṣaḥit, tanemmirt a Suhila. Nekkini, de ma part, c'est vrai, j'ai commencé avec des petites choses. J'ai commencé avec de la fantaisie à la base. Umbeɛd ciṭuḥ, ciṭuḥ, il y a beaucoup de clientes à moi qui m'ont conseillé de, ad xedmeɣ di lfeṭṭa, parce que quand même, nekkni d tamurt n Leqbayel, d lfeṭṭa i imucaɛen aṭas par rapport à les bijoux-agi akk nniḍen. J'ai commencé, c'était, ugadeɣ les débuts-nni, mais alḥemdullah, ur skidibeɣ ara tura. Je remercie d'ailleurs toutes les clientes qui m'ont fait confiance. Je remercie toute l'équipe qui est derrière moi, parce que Bijouterie Camille, c'est pas uniquement moi. Il y a toute une équipe derrière moi. Ncallah, ad nexdem encore plus. Ncallah, ad nessufeɣ plus. Ncallah ad d-nerr akk les bijoux iqdimen n zik, ad ten-id-nessali à la surface. Wagi d iswi bijouterie kamel. Exactement, exactement. Daɣen Sabrina, ula d nettat tebda di taddart. Akken d-tettwalim merra, aseggas-agi nettextir-d dima widak i d-yebdan s yismawen imecṭuḥen, ameɛna uɣalen, Allah ibarek, d ismawen meqqren i imucaɛen. Daɣen ula Sabrina di lgaṭu neɣ di lmwakel neɣ Leqbayel, leɛwayed, lejdud-nneɣ, teṭṭfeḍ deg-sen, ameɛna kan tettwali teddiḍ aṭas isurifen ɣer zdat. Akka d ṣṣeḥ. Lliɣ, asmi kumaṣiɣ, lliɣ kumaṣiɣ deg uxxam, cwiṭ cwiṭ ffɣeɣ-d, aql-i xeddmeɣ deg berra, ḥemdullah ya Rebbi. Grâce à yemma d watmaten-iw d urgaz-iw, ur tettuɣ ara akk leḥbab-iw, surtout yemmi, ibedd-d yid-i. Ɛṭi ṣṣeḥḥa. Ata dagi ɣur-neɣ. Ɛṭi ṣṣeḥḥa. Surtout argaz-iw diɣenna. Ɛṭi ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ. D yemma taɛzizt. Ncallah a weltma, ncallah. Ḥemdullah. Cwiṭ cwiṭ, ncallah, nsarameɣ ad uɣaleɣ ad xedmeɣ xir n wakka i lliɣ akka. Ncallah. Ncallah. Saɛid Yusef, akken i d-nniɣ, ass-agi ahat yeɛǧeb-ak, nettawi-k-id di tedwilin nniḍen aṭas, ameɛna cukkeɣ ass-a tufiḍ iman-ik axir, axaṭer kečč d yiwen unaẓur i iḥemmlen aṭas, aṭas taqbaylit, icennu s teqbaylit, ameɛna iḥemmel taqbaylit. Ḥemmleɣ taqbaylit, ḥemmleɣ tajaddit. Akka, anda yella lexfaf, llant akk tkessiwin, llant akk leɛwayed-nneɣ. Donc, yis-sent i d-nekker. Nekkini qqareɣ-t-id, ttɛawadeɣ-t-id, nekkini d mmi-s n udrar, d mmi-s n taddart. Donc, ccɣel-agi d-kkreɣ, mazal bɣiɣ ad ṭṭfeɣ deg-s, mazal bɣiɣ ad iyi-yili. Ɣef wayen i di yal l'album, ad naf dima tettarraḍ lwelha-inek ɣer wayen akk yeɛnan iẓuran-nneɣ. Ar ccɣel-agi, parce que am d-qqareɣ, s yis i d-nekker d ayla-nneɣ. Nettzuxxu yis daɣen. C'est normal. D ayen nesɛa mi nettzuxxu yis, d ayen yelhan. D nekkni ara t-irefden. D nekkni, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Dɣa ad nuɣal ar Remḍan. Ussan-agi imezwura n Remḍan, dɣa tameṭṭut ixeddmen di berra, ixeddmen daxel, mačči d ayen isehlen maḍi, akka, akka Ṭawes. Ḥku-yaɣ-d ɣef ussan-agi imezwura n Remḍan, amek i ten-tesɛeddaḍ? Ussan-agi imezwura mazal ur ten-nennum ara, donc yesɛa-yaɣ-d yewɛer ciṭ. Aql-aɣ ass-agi yessefcel-aɣ akk. Alors, ladɣa tameṭṭut ixeddmen, teẓriḍ amek, tekker ṣṣbeḥ, ad tezzel ar uxeddim, ilaq, il va faire tout un programme, ilaq mi tewweḍ s axxam, ad twali amek ara tekcem takuzit-nni-ines. Donc, dès que ad taweḍ s axxam, ad naweḍ s axxam, d'ailleurs, nettaweḍ akken i leǧwayet mɛ 4. Tikwal ad s-tiniḍ ad awḍeɣ s axxam, ur zmireɣ ara ad ḥerkeɣ ula d afenǧal. Ameɛna, subḥan Allah, ma tawḍeḍ s axxam, ad tesriḥeḍ kan iraggen, ad d-takiḍ. Ad tuɣaleḍ en forme. En forme, en forme. D'ailleurs, des fois, ad yedden, déjà yewweḍ-d lmeɣreb, ur nettfiq ara, tellement tkecmeḍ. Amer tafeḍ ad tiɣzif cwiṭ tmeddit, akken ad tleḥqeḍ iman-ik. Wallahi, ad s-tiniḍ jamais ad kemmleɣ alamma d 7. Mi ad d-tafeḍ iman-ik, lweqt, nekkini ttcebbiḥ-d après lawan-nni deg wacu nettili di tkuzit, meẓẓi mliḥ. Iteddu, ileḥḥu rapide, ileḥḥu rapide. Dqiqa. Tceɛleḍ akk lgizan, ameɛna ur tqeṭṭɛeḍ ara. D lwajeb, ayen yerǧan, ṣafi, ilaq ad tselkeḍ. Ilaq. Obligé. Tawacult akk uẓamen, yerna ttṛaǧun deg-k. Ilaq ṭṭabla-nni. Ilaq ad tselkeḍ, ilaq ad txedmeḍ. Ilaq ad sen-tt-id-tcebbḥeḍ. Ayen akken qqaren, daymen twalaḍ ass amezwaru, ilaq ad tessewweḍ zik, bac akken i qqaren-ak zeɛma akk ussan i d-iteddun irkelli n Remḍan ad Ṣafi ad tqisseḍ ccher, aggur n Remḍan, ad tqisseḍ ar wass n amezwaru. Ass n amezwaru. Ma yewwa imensi-inek zik akken akk ad tt-tkemmleḍ, ma yella en retard, dɣa akken akk ad tt-tawiḍ. Yerna lqut-nni n useggas ass n amezwaru yetteffeɣ-d bnin, ẓid, yemxalaf ɣef ussan i d-iteddun nniḍen, akka. Xaṭer d laẓ a Suhila. Laẓ-nni, ayen i d-tserseḍ ẓid. Ṭawes tufa-t-id swaswa. Ccwayeɛ laẓ, mbeɛd, bien sûr, ad yili bnin. Ayen i d-tserseḍ bnin. Voilà. Ṣafi, mačči d nekkni i s-isseggayen akken ilaq, d laẓ-nni ad tt-yettcebbin. Cwiya, yella cwiya. Ayen i d-tserseḍ. Même nettbazi ciṭuḥ daɣen. Parce que les ingrédients, ma akk leḥtater-nni irkelli, bac ad yiẓid, bac ad yeɛǧeb. Ad tiẓid lmakla. Donc, ayen ulac di Remḍan, Ayen ulac ussan nniḍen di Remḍan yettili. Ass amezwaru. Akken qqaren Remḍan d inebgi ɛzizen, yettas-d, yettawi-d lxir-ines yid-s. Akka, kul lxir, yal axxam, ḥemdullah, ad tafeḍ kul lxir yella. Yetteg Rebbi ttawil. Yetteg-d Rebbi ttawil, bṣaḥ. Ama d win yesɛan, dɣa d tagnit ad d-nini, ad d-nger tiɣri, win yesɛan ad yerr tamawt ɣer win ur nesɛi ara. D tagnit ad nemɛawan, ad nemsamaḥ, ad nemɣafar, d tagnit akken ttkettiren lɛibad di ṭṭaɛat, d wagi d aggur n Remḍan, akka. Ṣṣadaqa, surtout. Bijouterie Kambi, amek gar lfeṭṭa akked ccerba? Gar lfeṭṭa akked ccerba. Lfeṭṭa weḥd-s, ccerba weḥd-s. Ḥku-yaɣ-d, Kami, gar ccerba d lfeṭṭa. Ccerba weḥd-s, lfeṭṭa weḥd-s. Lfeṭṭa atan d la journée. D taxeddamt, amek, la journée txeddamin akked. Di l'atelier txeddmeḍ? Non, di la boutique. Di la boutique, di la boutique i ttiliɣ. Ǧwayeh n 3 tḥebseḍ ad tnejmaɛeḍ s axxam. Ad tawḍeḍ s axxam, imensi. Acu, Dieu merci, arraw meqqrit, argaz-iw yettɛawan-iyi. Yettɛawan-ikem di tkuzint? Yettɛawan-iyi urgaz-iw. Dɣa s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i merra i yergazen i yettɛawanen tilawin-nsen di tkuzint, labeɛda ccher Remḍan. Oui. Ad s-iniɣ tanemmirt ula i urgaz-iw yettɛawan-iyi mliḥ, mliḥ. Voilà. Ɣiman-inu am nekkin aseggas-agi. Aseggas-agi. Dɣa s-nini i tmeṭṭut n Saɛid Yusef, ma yella ur nekcim ara tkuzint, siwel-aɣ-id. Ǧǧet-iyi laẓ. Ǧǧet-iyi laẓ. Non, c'est important ad tafeḍ amɛawen. Une femme qui travaille, c'est pas évident ad taf iman-is, parce que tella, bṣeḥ, yuɛer lḥal. Allah ibarek, Remḍan yeḥwaǧ aṭas, yeḥwaǧ la variété i ṭṭabla. Ça fait yiwen ufus ur yezmir ara. S wallen-nneɣ uqbel aɛebbuḍ-nneɣ. Voilà. Surtout win, tayemmat i yesɛan arraw-is, ilaq ad tedduḍ di lebɣi i tout le monde, akken qqaren, kul yiwen acu iḥemmel, kul yiwen acu yebɣa. Yerna tura d lawan n leqraya, ilaq ad ten-tesseɣreḍ, ad tesseggeḍ, ad txedmeḍ. Aḥuddu aḥunnu merra i tlawin. Ad k-t-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa, ncallah. Sabrina, i kemm amek? Kemm la spécialité-inem, amarezg-is i twacult-inem. Iban kul tameddit baqlawa di ssehra. Akka, d ṣṣeḥ yuɛer ciṭuḥ, belli tafeḍ iman-im belli tfukeḍ, deg mi ara tekker ṣṣbeḥ, kemm d taxeddamt, ilaq maximum f 4. Tili ugar lxedma di Remḍan, surtout akka baqlawa, neɣ aṭas les demandes i tesɛuḍ. Ça va. Yelha, ad nini ḥemdullah. Allah ibarek. Ad ikter Rebbi di lxir-is. Ncallah a weltma. Mi yettaɛer ciṭuḥ belli ad d-taweḍ s axxam, ad tili akid-nni akkenni, Ṭawes. Yuɛer ciṭuḥ belli ad tekfuḍ. Yuɛer. Yuɛer belli ad tekfuḍ. Meɛna kemm deg ma d-tekkreḍ atan ad tesseggayeḍ, amek ma d-tawḍeḍ s axxam d lḥaǧa nniḍen neɣ? D lḥaǧa nniḍen. Lgaṭu-inu ad t-xemmeɣ à part, ad d-awḍeɣ s axxam, ḥemmleɣ ad d-yaweḍ lmeɣreb belli ad t-serseɣ, ad xemmeɣ, ad sseggaɣ ayen i bɣan akkit, ilaq ad ndukkel lebɣi-nsen. Obligé ilaq ad ḥemmleɣ. Meɛna ma aṭas i yellan, d tawaɣit. Xaṭi, xaṭi, drus yid-neɣ, mais xaṭi, maca drus yid-neɣ. Mais xaṭi, ncallah, wali, mais am d-iniɣ, yuɛer ciṭuḥ belli ad tferqeḍ, surtout nekk akkagini. Toute la journée. Deg ma d-tekkreḍ kemm d aseggi, mbeɛd ad tawḍeḍ s axxam ad ternuḍ ad tesseggaḍ. Ad sseggaɣ. Après, ttas-iyi-d, nekk dayen. Fecleɣ. Fecleɣ, ad awḍeɣ ɣer lweqt n yimensi dayen. Dayen. Ur tetteɣ ara nekkini, nutni akk ur tetteɣ ara. Twalaḍ? Ah, mačči ur tetteɣ ara, tetteɣ akka cwiṭ. Ciṭuḥ kan akka, xaṭi, ciṭuḥ kan. Ccɣel rriḥa-nni, lmakla toute la journée, lefwar-nni yesserwa-kem. Surtout ma qrib leɛwacer, yettili la pression, lxedma, tili. Dɣa di leɛwacer, Sabrina, mebla ccek axxam-im ḥaca ccerb-is n tesseggayeḍ, neɣ ala? Xaṭi, wellah ar sseggayeɣ-asen, wellah. Ad kem-iɛin Rebbi. Jmaɛin, ḥeqq Rebbi ar sseggayeɣ-asen, ḥaca ma d ass-nni dernier journée n Remḍan. Bien sûr, nettkemmil kan ayen. Ussan-nni ineggura nettbrikuli kan. Nettkemmil, nxeddem kan akka, nettḍebbiɛ kan akka. Meɛna zgelli-nni mi nettqeṣṣir, tenniḍ-iyi-d nekkni nessegway tiɛeṣbanin seksu di Remḍan. Nekkni ass n 27. Ass n 27. Ass n 27. Ncallah ad naweḍ ar 27. Ncallah ya Rebbi. Nessegway tiɛeṣbanin, kul yiwen, kul axxam d acu i iḥemmel. Nekkni nxeddem seksu. Meɛna ẓẓayet akka cwiṭ, meɛna tettettemt. Non, nekkini imawlan-iw akkit xaṭi, nxeddem seksu. Seksu iman-is. Seksu iman-is. Nxeddem ass n 27 seksu. Seksu s yiɣi neɣ seksu? Xaṭi, seksu s lxeḍra. S lxeḍra di Remḍan. S lxeḍra. Aṭas axaṭer di Remḍan tetten seksu s yiɣi. Nekkni nxeddem-it. Ttseḥḥiren-iyi. Baba, ad t-irḥem Rebbi. Ad t-irḥem Rebbi. Drus-agi yewweḍ leɛfu Rebbi. Iḥemmel seksu, ilaq chaque deg yiḍ ilaq ad d-yerr seksu. Ad d-yerr seksu s lxeḍra. Ad d-yerr seksu s lxeḍra, neɣ seksu d ibawen, neɣ amek s-qqaren seksu d ubiṣar. Kul yiwen amek, kul tamurt amek i s-qqaren. Neɣ seksu d ubiṣar, toujours, neɣ lmuhim ad yili seksu. Iḥemmel seksu, ad t-irḥem Rebbi. Kul yiwen d acu i iḥemmel, wagi d nxeddem aɣrum d ifelfel. D acu i yettaɛren di Remḍan? Irgazen-nni i yettcerriṭen d acu ad ččen, lameɛna ttɣiman ɣef ukersi. Winna yuɛren mliḥ. Xaṭi nekki, ḥemdullah, ur ttcerriḍeɣ ara. Saɛid Yusef, d acu i tḥemmleḍ ad teččeḍ di Remḍan? Argaz daɣen, isemmeḥ-iyi, argaz daɣen iɛeggu. D tidet. Tura win ixeddmen deg chantier meskin, win ixeddmen d aqabac seg ṣṣbeḥ ar tmeddit, imagine Remḍan yerni laẓ. Donc ad d-ilḥeq s axxam, donc ncallah lmufahama kan seg temɣart-is, neɣ ad msefhamen kan amek. Parce que yewɛer mliḥ, yewɛer mliḥ. D tidet. Mačči imdanen akk di lbiru la xeddmen. D tidet. Yella win yettaṭṭafen aqabac seg ṣṣbeḥ ar tmeddit, ifellaḥen-agi irkelli msakit. Dɣa nessawaḍ-asen azul d aḥmayan merra i ifellaḥen. Mais nekk di Remḍan ḥemmleɣ ad ččeɣ ccerba. Ciṭuḥ n ccerba, mbeɛd sɛiɣ lweqt ayen yellan, mbeɛd ma ur ttextiriɣ ara kan plat tḥemmleḍ di Remḍan. Ur ttextiriɣ ara, neɣ ur ttextiriɣ ara. Mais ccerba ilaq ad tili. Ciṭuḥ. Ccerba s lburak neɣ? Bien sûr. Ilaq. Bien sûr, neɣ sɣur Muqura. S tezmert-inek. I Ṭawes, d acu i tḥemmel ad tečč di Remḍan? Nekkini mačči d tin yessetten aṭas. Déjà, des fois, ččeɣ kan cwiya ccerba-nni, ad zzazleɣ ɣer ufenǧal n lqahwa taberkant, j'adore, d winna i d kulci-inu. Des fois, akka ad rnuɣ akka cwiya, sinon, même ayen après, meḥsub mačči d tin i d-yettenkaren akkenni, xas ad sehreɣ, xas. Sinon, yella la plupart du temps gganeɣ nekkini. I lxedma txeddmeḍ deg yiḍ di Remḍan, neɣ ala? Mi qrib d lɛid, mi qrib d lɛid, nreppuset, yeɛni d-keččmeɣ. Yerna tura mbeɛd lɛid, après ciṭuḥ kan d timeɣriwin daɣen, les mariages. Justement, aseggas-agi icba-yi-d Rebbi, teḥreṣ cwiya teswiɛt, donc xas ini-d acḥal ayagi mi bdiɣ timeɣriwin, donc tura Remḍan-agi ad ḥerṣeɣ mliḥ iman-iw, axaṭer ma yella yekteb, accordin-iyi-d lviza-inu, ad ruḥeɣ, sɛiɣ des défilés le mois de mai di Fransa. Safi, ilaq ad syiɣ ad liquidiɣ le maximum. Safi, Remḍan-agi ẓriɣ. Ncallah, d asurif nniḍen akken i d-nniɣ, ncallah ara m-yernun azal deg umecwar-inem, Ṭawes. I Bijouterie Camille? Skiddibeɣ ara akka d-nna Ṭawes, ur tetteɣ ara. Généralement, Remḍan nekkini. Yettḍurru-kem Remḍan. Oui. Bon, ad uẓameɣ la journée normale. Mais après le fṭur, je suis pas une grande mangeuse. Je mange pas beaucoup. Ihi nekk yid-m swaswa. Kif kif. Mi nefḍer, tfuk la journée. Exactement. Ur zmireɣ ad xedmeɣ ccɣel, ur zmireɣ ad, même la télévision, sahra, tawafa, non, je suis pas trop. Safi, ur teqqar ad twaliḍ l'émission-nneɣ. Akka, ad twaliḍ l'émission jusqu'à 11 heures, jusqu'à 11 heures. Dagi ara tɛeddi. Alamma d 11 akkagi, mais après, iṭur-iyi après lmeɣreb, iṭur-iyi. Yeɛni aql-aɣ tura di les vacances seg warrac, bien, ttuẓum akk twacult, kul yiwen d acu yexdem. Akkit. Jmiɛ akkit. Dɣa, kunwi, kunemti i ɣ-d-yettwalin, ẓriɣ ad d-yeǧǧi Rafiq ma ihegga iman-is. Akka, swejdeḍ-d tizlit nniḍen n Saɛid Yusef. Dɣa wen-tt-id-nehdu merra kunwi, kunemti i d-yettwalin tadwilt n Tinnubga, anda ma tellam, daxel n tmurt neɣ di berra n tmurt, di lxaṭer-nwen merra. Tanemmirt tameqqrant Saɛid Yusef, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ḥuddu ḥunnu fell-ak. Wellah, ad d-tiniḍ ɣef plateau ara tcennuḍ. Txuṣṣ ḥaca lkermus d tbexsisin. Lkermus d tbexsisin i ixuṣṣ. Ncallah. Tella baklawa. Ma wejden deg unebdu-agi, ma wejden ad lkermus d tbexsisin. Tella baklawa, yella. Nezmer ad s-nɛiwed les paroles. Baklawa deg nnqac. Baklawa tcarak. Baklawa tcarak. Au lieu lkermus d tbexsisin. Neɣ lexfaf. Nna Ḥuriya. Amek yella lḥal? Nna Ḥuriya, bɣiɣ ad s-iniɣ yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, parce que tiɣratin-agi. Ncallah d tadwilt ara yekksen ackitent, aḥuddu aḥunnu fell-am. Ncallah d tadwilt ara yekksen lxiq merra ɣef wulawen n widak i ɣ-iḥemmlen. Ma tḥemmlem-aɣ cwiṭ, nekkni nḥemmel-iken aṭas, aṭas. Ma tcedham-aɣ cwiṭ, nekkni ncedh-iken yal ass. A Nna Ḥuriya. Nna Malika. Nna Malika. Anɛam. Semḥi-yi, yerna kif kif. Xas akka feḍreɣ, mazal waqil. Voilà, waqil. Nna Malika. Ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ ɣef zik-nni, Remḍan zik-nni. Zik Remḍan-nni mačči akka am tura, ulac trisiti. Ulac afrijidir. Ilaq ihi ad nsens trisiti. Donc zik-nni ad nesfuk ɣef lkanun akk lqut-nni. Mi d-yeḥḍer lmeɣreb, ulac ṭṭabla, ulac. Ad d-nsers akka yiwet tbaqit, ad ččen akk medden jmiɛ. Yeɛni ulac ccerba-agi, direct d seksu. Seksu d lxeḍra, neɣ seksu d ibawen, neɣ ḥaǧa akk n zik n tebḥirt. D tidet. Mi nečča akk lmeɣreb d asawen, ad ilin akk leḥwal-nni lkulliket, diɣ ad neffeɣ ɣer berra nqeṣṣer, neɣ nruḥ ɣer tala n wadda. Nettqeṣṣir, nettqeṣṣir akk lǧiran akk ad d-zzin lkulliket, nettawi tiqsiḍin, nettawi timucuha. Nettqeṣṣir akk. A Nna Malika, tenniḍ-d yiwen wawal, tenniḍ-d nessegway ɣef yesɣaren. Xas akken i yuɛer ad tessegweḍ ɣef yesɣaren, yeɛni wagi, surtout di Remḍan. Remḍan, laẓ, ilaq times-nni akka, ad tt-id-tesɛawaḍeḍ. Ameɛna lmakla-nni ẓidet axir, axir, axir n tagi n tura. Ad d-nseb lqahwa tɣellayt, ad d-nseb seksu ɣef ufexxar, taseksut ufexxar, taselt ufexxar, kulci d aẓidan. Kulci d aẓidan, am yeɛfu Rebbi. Yernu ad teččeḍ ad terwuḍ imir. Mačči akka am tura. Ma d aman, aman nettruḥ ɣer tala n wadda. Nesɛa yiwet tala nekkni, neqqar-as tala n wadda. Di tala n wadda i ttagmem aman. Tismiḍen, am akken ad Dɣa kan a Malika, nekk cfiɣ-d mi lliɣ meẓẓiyeɣ, tameddit n Remḍan, tilawin akkagi, tin ur nessegway ara, ad msawalent akkit, ad dduklent ar tala, ad d-awint aman akken d isemmaḍen. Akken d isemmaḍen, daxel usagum. Daxel usagum. Ad qqimen ad d-awḍen akken s axxam d isemmaḍen. Ad qqimen akken yerna d isemmaḍen, d iẓidanen. D iẓidanen. Yelha wayes, d tamɛict-nni i yelhan, a Nna Malika, neɣ d tagi n tura? Tura ma twalaḍ, lxir tura i iɛum. D tidet. Akka. Ma yella tiẓeṭ d lbenna. Tiẓeṭ d lbenna akk n zik ay axir. D tidet, ulac am leɛwayed n tiẓeṭ n lejdud-nneɣ. Ama d lxeḍra, tebḥirt, ama ad truḥeḍ ɣer tebḥirt, deg lkanun bnin. Ad d-tekkseḍ aseqqi-nni. Akka, a Nna Malika. Tanemmirt DJ Rafiq, yewwi-tt-id swaswa kan, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Nna Malika, tenniḍ-d zgelli-nni nḥekku-d timucuha akked teqsiḍin. Asawaḍ ar ɣur-m. Ma tebɣiḍ tamacahut, ma tebɣiḍ, amek akken? Timseɛraq. Amek i s-qqaren? Tiqnaẓ. Tiqnaẓ, timseɛraq, ayen i m-yehwan. Yerna win i tt-id-nufa ara, ad t-nxeṭṭi. Ad s-nesbib ayen i m-yehwan. Tleḥḥu, tfetter ticeṭṭiḍin. Tleḥḥu tfetter ticeṭṭiḍin. Tleḥḥu tfetter ticeṭṭiḍin. D acu-tt, d acu-tt? D acu-tt, d acu-tt? Ha? Ṭawes n Tqerbuba. Atan yufa-tt-id uqcic. Acu d-yenna? Ddelya. Ddelya. D acu-tt? Ddelya, tiẓurin. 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 Ameɛna cukkeɣ iwala-tt-id syin, ay Ala, wellah ma iwala-tt, ur s-nniɣ ara, xaṭi. Ruḥ, rnu-yaɣ tayeḍ. Xaṭi, xaṭi. Deg isem-is, ta, tbedded deg tizi. Tbedded di tizi? Tessawal zizi. Tessawal zizi. Tbedded deg tizi. Tessawal zizi. Tebra-d i tmezratin-is. Tebra-d i tmezratin-is. Tbedd, tbedd di tizi, tebra-d i tebra. D tadellast. Tbedd di tizi, tbedd di tizi. Tebra-d i tebratin-is. La, la, mačči akka i s-neqqar. Tebra-d i tmezratin-is. Timezratin. Imezran-is. Tbedd di tizi, tebra-d i imezran-is. Aya, d acu-tt, d acu-tt? Kunwi ad d-yettwali. Teqqarem adellas, ma teqqarem adellas kunwi. Non. D acu, d acu d adellas? Tessent lmal. Leḥcic. Leḥcic tessent lmal. D tadelsit. D tadelsit. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṣafi, ufiɣ-tt-id nekkini. Win yeqqaren tadellast. Bravo. Tadellast. Tadellast. D taḥcict, d taḥcict tettemɣi. Zik tzeṭṭ. Tesɛa aṭas n ccɣel d amzur, d amzur. Ccɣel d imezran, tserreḥ-d i imezran. Chat n cuccu. Yeɛleq lullu. Amek a nanna? Chat n cuccu. Arǧut, arǧut, s leɛqel. Amek a nanna Malika? Chat n cuccu yeɛleq lullu. Ciṭ n cuccu yeɛleq lullu. Cwiṭ n cuccu. Ciṭ n cuccu yeɛleq lullu. Yeɛleq lullu. Yeqqar d ameẓẓuɣ. Nekki bubbeɣ aqejmur akka. Wellah, a nanna Malika, tewɛer. Tewɛer ciṭ. Tewɛer aṭas. Wissen kan, ziɣ ilemẓiyen-agi. Timengucin. Normalement, Camille. Ameẓẓuɣ akked Ssneɣ-tt. Ayɣer ur tt-id-tenniḍ ara? Nekk ur tt-ssineɣ ara. Tenna-tt-id, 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 tufa-tt-id. Ḥerci-yi, tufa-tt-id. D ayen yelhan mecki, ilmeẓyen-nneɣ ssnen timseɛraq-agi irkelli. Tuɣmas-is deg uɛebbuḍ-is. Amger. D amger. D amger. Timcaḍ. Timcaḍ. D amger. D amger. D amger. D amger. Ha, zeɛma akka i tt-id-yufan. Tagi ufan-tt-id irkelli a nanna Malika. Tagi ad taɛer ciṭuḥ. Tabernust tger, aqcic mazal i d-ilul. Tabernust? Tger. Tger. Aqcic werɛad d-ilul. D acu-tt, d acu-tt? Tabernust tger, aqcic werɛad d-ilul. Daqiqa ssukut. Ad d-iǧi Rafiq, efk-aɣ cwiṭ n lmusiqa, nxemmem yis-s. Ɛawen-aɣ cwiṭ. Tawerdet. Tabernust. Ata ifat-id DJ Rafiq. Yenna-yam ilul-d. Dayen ilul-d. A nanna Malika, waqila ulac akk i tt-id-yufan. D acu-tt, d acu-tt, ini-tt-id. Tabexsist, axaṭer ifer-nni ilul-d, ma d tabexsist werɛad d-tewwi. Ṣafi, neqqar-as akka. Am yeɛfu Rebbi, tabexsist n Saɛid. Tabexsist. A nanna Malika, ad kem-neǧǧ ad textireḍ akka cwiṭ sya, xaṭer aql-aɣ dagi ulac akk. Ur d-nufi ara ula d yiwet. Maɛlic, maɛlic, ḥku-yaɣ tamacahut. Nekni tura nuɣal l'internet. Tura tenɣa-yaɣ l'internet, nɣan-aɣ les portables. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Maɛlic. Nɣa-yaɣ TikTok. Akka. TikTok. Aṭas, truḥ direct ar TikTok. Dɣa aṭas mi d-nenna, mi d-nhedder tura f leɛwayed akk n lejdud-nneɣ, ameɛna ma nuɣal ar tura, ad afeɣ d akkenni, ama d tidukliwin tidelsanin, ama d tilawin, ama d irgazen, uɣalen akk ar tqendurt-nni-nneɣ Leqbayel, s waṭas, aṭas, aṭas n les modèles, Allah ibarek, ad yernu Rebbi di lxir-is. Ḥku-yaɣ-d fell-am, ɣef la création-inem. Bon, nekkini, Ṭawes Robe Kabyle meɛruf s les robes modernes. D'ailleurs, des fois, aṭas les critiques i sɛiɣ par rapport à ça. Ayɣer la robe moderne, netta, des fois, ilaq ad txedmeḍ le moderne. Il faut kabyliser la robe moderne. Donc, ad txedmeḍ la robe moderne, ad teskecmeḍ deg-s axeddim, yeɛni axeddim-nneɣ, tisfifin-nneɣ et tout, bac akkenni ad nezmer ad tt-nessiweḍ ar wanda nebɣa. Axaṭer direct ad nexdem taqendurt-nni n zik, directement ad s-tefkeḍ akka. Ahat taqendurt-nni n zik tesɛa amkan anda tt-telseḍ, tesɛa amkan-is, tesɛa amkan-is, tesɛa i melmi ara tt-terseḍ. Par exemple, tura, am nekkini, ma akken teẓriḍ, teẓram irkelli, je suis organisatrice des mariages traditionnels. Mi ara xedmeɣ tislit taqbaylit, leɛmer i tt-sselseɣ s la robe moderne am le jour-agi akk i d-nelsa ass-agi, daymen s tqendurt-nni-nneɣ n zik, tawaḍit, tinna n teslit. Ur zmireɣ ara ad tt-serseɣ s la robe moderne. Safi, menyaf tislit, par exemple, mi ara teddu, ilaq ad teddu s tqendurt-nni-nneɣ tanaṣlit, s tqendurt-nni-nneɣ, dɣa d ṣṣeḥ, taqbaylit. Mais sinon, ma yella tebɣiḍ ad taẓeḍ, ad taliḍ, ad taẓeḍ ar zdat, ad tessiwḍeḍ axeddim-ik ar wanda tebɣiḍ, ar wanda yebɛed, ilaq ad txedmeḍ la robe moderne. Parce que ma yella txedmeḍ la robe moderne, tu vas toucher akk les catégories de femmes. Xaṭer tura akken nettwali tura, tiḥdayin-agi akk nesɛa tura, c'est tout le monde qui porte la robe kabyle. Ḥemmlen. Tuɣal tendance, tuɣal tendance, ad telseḍ les baskets, normal, tura tin n berra, ad txedmeḍ, ad truḥeḍ ar lxedma. Ad truḥeḍ ar lxedma s yis, donc tura taqcict tura ur tettsetḥi ara s tqendurt n Leqbayel. Ma zik, par exemple, ad s-tefkeḍ i yiwen taqendurt n Leqbayel, simple, déjà i tmeɣra, s-tiniḍ txedmeḍ akka kini, zik tuɣal ḥaca tmeɣriwin d aya. Ula di tmeɣriwin ulac-itt zik. D tidet, d tidet. Yella yiwen lweqt, période d ṣṣeḥ ulac-itt. Tɛedda les années, par exemple, les années 80, 90, ulac taqendurt n Leqbayel di tmeɣra. Truḥ. Ya ters temɣart, une femme de certain âge. Sinon, tilemẓit, leɛmer ad tettwaliḍ s tqendurt n Leqbayel. Ala di tudrin dɣa anda n udrar mliḥ mliḥ. Sinon, gma akka d-nekker s les stylistes-agi akk, en général ineggura, on a modernisé cwiya la robe kabyle, on a touché la catégorie-nni gguman ad rsen niqan taqendurt n Leqbayel. Donc on a fait des robes modernes bac akken ad nezmer ad nessiweḍ axeddim-nni-nneɣ i teḥdayin-nneɣ ad telsent. Lḥemdullah, Rebbi yuɣ-aɣ-d awal. C'est tout le monde qui porte la robe kabyle tura. D'ailleurs, akken i k-yehwa txedmeḍ les modèles. Surtout ma nwali am la robe-agi noire i telsa, tzemreḍ ad tbeddeḍ, ad tt-id-nwali. Attan tagini moderne, noire, simple, meɛna tecbeḥ s la touche-nni, s wagusina. Simple, simple, meɛna tecbeḥ aṭas, aṭas. Avec une petite touche kabyle, voilà, des galons modernes, voilà, la coupe-ines, c'est une robe moderne, soirée. Voilà, teṣṣer en plus. C'est une taqendurt yessren. Umbeɛd, après, daɣen akka tettwaliḍ, par exemple, am tagi, daɣen, afeṣṣel-ines d taqendurt n Leqbayel. Mais pour le tissu, donc c'est des tissus un peu soirée, bac ad s-tefkeḍ akked les galons-ines, bac ad s-tefkeḍ la touche-nni d'une robe moderne. Voilà. Am tagi d-rsiɣ nekkini, atan d taqendurt n Leqṣer. Donc avec une nouvelle touche. Voilà. Normalement, nutni d taberkant. Nutni d taberkant, nekkini rriɣ-tt d tacebḥant, ncallah ad icebḥen wussan-nneɣ. Ncallah. Nessaram d'ailleurs la collection-agi-inu tajdidt, semmaɣ-as Tafrara. Tafrara. Tafrara, Tafrara, ad dduɣ deg les paroles-inek a Saɛid. Voilà. Ncallah. Tifrir tagut mara, ncallah, ɣef lmumnin anda ma llan. Ad nessiwel i lferḥ, ad nessiwel i wayen yelhan, i ccbaḥa, ulac wi yecban tafrara n ṣṣbeḥ. Tidet. Sawal i rrbeḥ. Dinna, dinna Rebbi i yettferriq lerẓaq, akken qqaren. Ṣṣeḥ, en plus, dɣa la dernière fois mi xedmeɣ di la culture, daɣen le défilé-inu akked Massa Bouchafa, baneɣ-d s tqendurt tellement dɣa akkagi, Ṭawes la robe moderne, Ṭawes la robe moderne, nniɣ-as rǧu tikkelt-agi, ad wen-sweɣ lqahwa. Xedmeɣ taqendurt simple, toute simple, yiwet n tesfift, uliɣ-d yis ciṭ n wagus, xedmeɣ yis, d'ailleurs, di l'hôtel di Tigejda, mi nxeddem yis Tigejda, xedmeɣ yis di la culture. C'était une robe toute simple, s yiwet n tesfift, u tecbeḥ. Umbeɛd, d'ailleurs, c'est tout le monde qui m'appelle daɣen ɣef tqendurt-nni. Daɣen, uqbel akkenni, waqila aseggas iɛeddan, neɣ les robes-nni noires daɣen i txeddmeḍ s les motifs dinna, voilà. Daɣen akin, ulac anwa ur nuda ara fell-as. D ṣṣeḥ, tigad-nni, c'est des robes classiques avec des motifs berbères, am le genre des gilets-nni i d-asen warrac-inna. Dinna anda j'ai rendu hommage, l'été noir de la Kabylie. Donc, l'année passée, bac ad bduɣ les défilés-inu, bduɣ-ten s les tenues-nni. Donc, d'ailleurs, anda aberkan d leḥzen, le blanc, c'est l'espoir, le motif, c'est l'identité. Donc, les défilés-inu, l'année passée, d'ailleurs, ilindi, la collection-inu tebḍa ɣef sin yeḥricen. Bedduɣ s tinna, anda chaque fois d-aliɣ, qqareɣ-as meḥsub, ssawaḍeɣ ṛṛeḥma. Cameraman ma yezmer ad d-ifk les gilets-ina i yelsa le mannequin-ina, les gilets-ina. Anda ssawaḍeɣ ṛṛeḥma i wid yemmuten, en même temps daɣen nenna-d ur nettarra, xas nuɣal ar uxeddim-nneɣ, ur nettarra ayen, d tidet, ayen i iɛeddan, ladɣa. C'était des tenues classiques, tzemreḍ les hôtels ad t-telsen, di les cafés ad t-telsen, c'est beau. D ayen icebḥen aṭas. D'ailleurs, aṭas i yi-d-yennan l'année passée, donc, wallah, ur t-nexdim, c'est pas des modèles i xedmeɣ pour le commerce, à vrai dire. C'est juste pour passer un message. Mais aṭas n wid i mi-d-ɛeǧben. D'ailleurs, aṭas les stylistes i walaɣ ɛawden-ten. C'était un plaisir pour moi de... Kem-yettɣiḍ ara lḥal, a Ṭawes? Tikwal. Mazal k-id-nenna tikwal, tikwal. Tikwal, franchement, tikwal, wellah, yerna, wellah, yerna nekkini sɛiɣ la carte les droits d'auteur, donc le produit-nni, protéger la création. Voilà, mais mačči d yiwen, nazzel deffir-s. Yerna sen-tessiwleḍ, tikwal ur k-d-ttarran ara, même pas s wawal aẓidan. Yerna tikwal, wellah, nekkini ma ttɣaḍen-iyi les stylistes-agi akk imecṭaḥ, des fois, ad k-iɣaḍ ma yella un grand styliste, ad twaliḍ axeddim-ik, la création-inek, ad tt-id-iɛawed, ad k-yini nouveau modèle. Amek, Inchallah. Ih, mačči des fois, ilaq ara, yelha lemɛanad ar wayen yelhan, ur ilaq ara ad s-tekkseḍ i yiwen, netta tafeḍ yeɛteb, iɛawez, yeddisidi, icerreg la feuille-nni, iɛawed, iɛawed. Des fois, ça m'arrive, xeddmeɣ ussan bac yewweḍ ar le modèle. La nuit blanche, des nuits blanches pour faire un modèle. Amek ad s-xedmeɣ, amek ad t-id-rreɣ. Ad t-yaf yewjed, ad t-yawi akken. Ad t-yawi, umbeɛd. Yalla tikwal tissu macaken-nni. Exactement. Ad kem-ineɣ di ssuma daɣen. Yerna wanda k-yeɛǧeb ad tafeḍ la photo-nni-inu k-id-yesrusu, le produit-nni-inu, ad t-id, au moins sers-d meqqar axeddim-ik. Sers-d dɣa tɛawdeḍ-as, sers-d axeddim-ik keččini, umbeɛd ad s-inin d nekk i t-ixedmen. La photo-inu, le mannequin-inu, ad s-inin d nekkini i t-ixedmen. Inchallah, akka ad ilin leqwanen akk, yani, atan aseggas-agi, atan la, avec plaisir, non, avec, akk annect-agi-nni, llan leqwanen. Kif kif, d'ailleurs, kif kif. Anda teddiḍ yella waya. I kemm, Camille, la même chose i m-xeddmen? Oui, oui. Le même problème. Malheureusement. Mais voilà, ça me dérange pas dans le cas où la personne texdem-d minimum am winna. Minimum am le produit-nni, neɣ mieux, maɛlic, parce que ça va permettre i le produit d'avancer encore mieux. Mais des fois, akka d-nniɣ, le modèle-nni neɣ lḥaǧa akka, ad s-neqsen di la qualité, ad s-neqsen, ixetter le modèle-nni, ixetter ce que tu proposes kemmini, après tant de, ẓriɣ ara leɛtab et tout, kul yum ad d-yas yiwen, ad k-yini, dès que ad ixdem le buzz, le modèle, ad t-iɛawed moins cher, ad t-iɛawed s la qualité moindre. Après, k-yini, c'est le même produit. C'est le même produit. Mais d acu, Dieu merci, les clientes ḥṣant. Ẓran, c'est normal. Plusieurs fois. Ay d-inin, atan nwala le modèle-inem quelque part, mais c'est pas le même. Pourquoi? Ttfiqen belli, ben, c'est à vous de voir, je peux pas nekkini, win ur yessinen ara yeḥṣa. Yettbini uxeddim, yettbini la finition, tettbini la matière. Parce que le bijou mačči kan d ayen i twalaḍ. Mačči d axeddim-nni kan s la finition-nni kan s le produit-nni, tafzimt, suffeɣ-itt-id d tafzimt, d meclux, il y a aussi la qualité du produit. Et la touche daɣen, oui, ur yezmir ara yiwen. C'est impossible. Chaque artisan, chaque personne tesɛa la touche dans tous les domaines, hein. Je trouve que c'est dans tous les domaines. Ahat ad yili yiwen axir-inem, neɣ ad yili yiwen addaw-inem, bṣeḥ ulamek ad yili yiwen am kemmini. Exactement. Ulamek. Akken yebɣu yexdem, yeqqaren ad yali s igenni neɣ lqaɛa, ur yettili ara amek. D'ailleurs, en général, les gens i yettimitin akkagi, qui sont derrière les produits i ixedmen le buzz, ad ten-tafeḍ peut-être akka, quelques temps. Ciṭuḥ kan. Ur tettḍul ara lweqt-nsen. Non, non. Nekki, sincèrement, il me dérange pas. D ayen yelhan. Sincèrement, non, il me dérange pas parce que je pense que xedmen iman-nsen nitni. C'est xedmen l'image-nsen i icemten. C'est de l'autodestruction. Je pense que c'est de l'autodestruction. Nitni ad iruḥ, au lieu d'avancer, il va s'améliorer, ki yettabaɛ keččini. Ki yettabaɛ deffir. Ad yaf iman-is ur yetbeɛ abrid-is, ur k-yessaweḍ keččini. Voilà, mais d awal s wazal-is. Ça ne veut rien dire. Ça ne veut rien dire. Exactement. Kečč kemmel abrid-ik i ccɣel-ik. Win yebɣan ad yetbeɛ, ad yetbeɛ, win ad yilin xir-ik. Pourquoi pas, awi-d ukan. Win daɣen ay ḥefḍen fell-ak, c'est une bonne chose. Yelha, mačči yeqqar s taɛrabt, yeɛni, mačči tid-nni ara kan teqbaylit, ncallah, ad nili d lɣaba, lɣaci ad zeddmen deg-neɣ yesɣaren. Akka, merra. Akka nuɣal Sabrina, i kemm a Sabrina, kif kif? Tettekriyeḍ-d akka les modèles-inem n lgaṭu n Sabrina? Bien sûr, nxeddem-d, bien sûr, kul yiwen, bien sûr, nẓer akka gini, nettekkes-d akka ciṭuḥ akka d wakka, akkit, mais d ṣṣeḥ ad nekkes tikwal les modèles, mais la recette mačči kif kif. Mačči le même, nettɛawad les recettes. Kul yiwet, nekki ɣur-i ur yejjini wara, nekki normal. Tagaṭut, akken tebɣiḍ ccbaḥa ad teččeḍ. Xaṭi, ur yejjini wara. Surtout di Remḍan, surtout di. Ameɛna llant kra n tgaṭutin akka ttwaliɣ, amer tettafeḍ tettwaliḍ kan. Akken ma tebɣiḍ ad teččeḍ. Tesɛuḍ les commandes aṭas, Sabrina, di Remḍan? Deg Remḍan, bien sûr. Surtout ma qrib lɛid nesɛu les commandes deg Remḍan. Kma akka tesɛiḍ taḥanut, teznuzuyeḍ di tḥanut? Voilà, sɛiɣ taḥanut. Sɛiɣ, bien sûr, sɛiɣ taḥanut grâce à urgaz-iw d waytma, ad ten-iḥrez Rebbi. Ncallah. S yiwen yiwen sɛiɣ rebɛa yid-sen, ad ten-iḥrez Rebbi. Ncallah. D urgaz-iw, bien sûr, i yi-ɛawnen. Ncallah. Lḥemdullah, mi wwḍeɣ ɣer wannect-agi. Tanemmirt. Grâce diɣen, ur tettuɣ ara ad d-iniɣ, ad ssawḍeɣ sslam d ameqqran i Ṣabiḥa Cebbaḥ. Grâce à nettat i sɛiɣ un diplôme, yuɣal akka. Tenniḍ-iyi-d, asmi telliḍ mecṭuḥeḍ, yemma-m tebɣa ad tettxiḍiḍ. Voilà. Ad tessiriḍ akka am Ṭawes. Voilà. Ameɛna kemm teddibiyiḍ-as. Awa, xaṭi, ɛna. Ruḥ tceggeɛ-iyi xemmeɣ, ya Rebbi, cehṛayen-a, akka ur zmireɣ ara. Ur yekcim ara ar uqerruy-iw. Ur yekcim ara ar uqerruy. Ur tt-ḥemmleɣ ara. Mais diɣenna, asmi wwḍeɣ jewǧeɣ, ad tt-terḥem Rebbi, temɣart-iw, refdeɣ-d ixef-is deg ṛṛeḥma, ncallah. Ad tt-terḥem Rebbi. Txeddem. Ḥefḍeɣ ɣer, lemdeɣ ɣer ɣur-s. Yelha, ayen yelha. Wwiɣ-d ar yemma, wwiɣ-d ar temɣart-iw, lḥemdullah. Tesqucḍeḍ-d akk sya u sya. Voilà, ad tt-terḥem Rebbi, refdeɣ-d ixef-is deg ṛṛeḥma. Ncallah. Dɣa akka, am tgaṭutin, ttaṭṭafent lweqt mliḥ, mliḥ. Mliḥ akk, ya. Ad tkunsuntriḍ, ad textireḍ lelwan, ad textireḍ isufar s ara txedmeḍ, les grammages-nni ilaq ad tqisseḍ. Voilà. Surtout di Remḍan yettaɛer cwiṭ. Wellah ar yettaɛer, surtout ma yeḥmu lḥal. Tḍerru-yam ad txedmeḍ akk la recette ama d taggara ur d-teffeɣ ara? Non. Ad tt-terratiḍ. Ça, bien sûr, le premier temps, asmi ḥefḍeɣ d ṣṣeḥ. Mais tura xaṭi. Tura xaṭi. S tiqemca n wallen ad tt-id-txedmeḍ. Tura xaṭi. Xaṭi. Yettḍurru-yaɣ ciṭuḥ kan lḥamu, nekkni surtout deg unebdu, yeḥma mliḥ. Yeḥma lḥamu. Ur la clim neɣ ur cɛal ara, yeḥma, yeḥma. Surtout ma tceɛleḍ lfur, yeḥma. D tidet. Mais xaṭi, nekk bdiɣ tagi ḥemmleɣ-tt. Imi tt-tḥemmleḍ, seg wul-iw. Wicqa. Asegwi, ssarameɣ, ncallah, ad yi-yessaweḍ Rebbi lebɣi-w. Ncallah. Bɣiɣ ad xedmeɣ restaurant traditionnel. Ncallah. Ad kemmleɣ akka deg lgaṭu-inu. Ncallah. Deg akk i ḥemmleɣ, zeɛma vraiment ncallah ḥemmleɣ-ten. Ad trebḥeḍ ɣef tedwilt-nneɣ. Ncallah, akka ya Rebbi. Ccher neɣ cehrayen nsel Sabrina, telli restaurant-ines, ad nruḥ ar dinna nexdem, ad nexdem tameɣra, nernu l'émission. Ad d-nawi Saɛid Yusef ad yecnu. Ncallah, ncallah, ya Rebbi. Ad tuɣal s seksu, ṣafi, mačči s lgaṭu. Tameɣra s seksu. Bien sûr. Bien sûr, ad nuɣal ɣer seksu, neɣ ad nxedmeɣ tiɛesbanin n la wilaya-nneɣ n Bgayet. Ncallah, ncallah a Sabrina. Ncallah. Akka Saɛid Yusef, ula d kečč aql-aɣ di Remḍan, bla ccek tesɛiḍ timeɣriwin, tesɛiḍ ahat les soirées, tesɛiḍ, sawalen-ak-d akk cwiṭ sya u sya. Akka ciṭuḥ, ciṭuḥ, parce que werɛad kmaṣeɣ déjà, naqal ḥebseɣ nekkini, yemmut umɣar baba, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi, dɣa ad wen-d-yazen Rebbi ṣṣber, ncallah, i kečč i twacult-ik merra. Donc, ça fait perturber cwiya, ẓer amek ur kulli. Tura kmaṣiɣ, tura i d-uɣaleɣ. Tura i d-uɣaleɣ. Tura i d-uɣaleɣ. Sɛiɣ quelques soirées. Tesɛiḍ ajdid? Ajdid après Remḍan. Ncallah. Après Remḍan, ncallah. Di Remḍan-agi. Yella wacu d-yeffɣen tikkelt-agi, teffeɣ-d tinna n ccehriya, ça va, telḥa très, très bien. As-nniɣ i wigad iḥemmlen akk, wigad ixedmen lkuraǧ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Les commentaires ur sen-rriɣ ara, mais ad wen-t-id-iniɣ en direct. Atan ass-agi tadwilt-nneɣ bla ccek ḥemmlen-tt merra, ttwalin-tt-id merra, rran-asen yiwen n commentaire i merra. Ass-agi commentaire en direct, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Akken i tḥemmlem, nekk qqareɣ-d ttɛuzzuɣ-ken, ad ken-serseɣ ɣef uqerruy-iw. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci beaucoup. Tanemmirt. Alors, Remḍan-agi, Remḍan-agi, c'est des soirées ɣur-neɣ, c'est des galas, mais encore, mazal, parce que ttṛaǧuɣ, yella wa d-ikecmen si Fransa, akken i kent-ixeddmeɣ, kul sani rnaqal, yella wacu nesɛa. Ncallah. Mais les dates exactes, mazal, mazal ur nconfirmi ara. Ncallah. L'essentiel, Saɛid Yusef atan dagini, i tmeɣriwin-nwen, les galas-nwen, di tudrin, di temdinin. Anda ma tebɣum tilim. Ncallah. A DJ Rafiq, aqila tkecmeḍ di la discussion. Tẓiḍ amek ara texdem lgaṭu? Ad nruḥ ar Nna Malika, ad ɣ-d-tefk yiwet temseɛreqt. Ma tufiḍ-tt-id, xtir tin i k-yehwan. Ma ur tt-id-tufiḍ ara, tessed kan s wallen-ik. Yernu tagi teɛna-ten. Teɛna-yi nekkini? Teɛna-ten nutni. DJ Rafiq. DJ. Attan di lxaṭer-ik ihi. Voilà. Rebɛa xenqen-tt, sin medlen-tt, yiwen isfel-itt-id. Rebɛa ɣelqen-tt. Yaxi. Rebɛa xenqen-tt. Xenqen-tt. Sin medlen-tt. Sin medlen-tt. Yiwet yesfel-itt-id. Yiwen yesfel-itt-id. Rebɛa xenqen-tt. La chanson, d tizlit. D tizlit. Dɣa ad d-nini Remḍan d tagnit merra wigad-agi akk. Voilà. Xaṭer ɛawneɣ-t-id. Wigad-agi yeṭṭef akkit ama d ddexxan, ama d ayen nniḍen, d lawan i wakken d Remḍan ad farṣen tagnit i wakken ad ḥebsen. Donc, tleḥḥu teskerwic. Tleḥḥu teskerwic. Kan les bijoux. Les bijoux leḥḥun. Kamil, Kamil, tleḥḥu teskerwic. Tenna-yi-d tleḥḥu teskerwic. Nniɣ-as d Kamil. Iban teččur d les bijoux. Mačči d snesla, xaṭi. Snesla. Teskerwic, mačči. Teskerwic. Ḥaǧa. Musashi ma yeskerwic ṣṣut-nni. Tleḥḥu teskerwic. Lkamiraman-nneɣ yesɛa ciṭuḥ n ṣṣut-nni, mačči yeɛni, mačči lḥaǧa yeɛni les bijoux. Xaṭi. Tiziri, bravo. Tiziri. Tiziri. Teskerwic Tiziri. Teskerwic Tiziri, tesla i tḥaca n Malika. Twala ara, xaṭi. Xaṭi, twala ara. Dɣa kunwi, kunemti i ɣ-d-yettwalin, nessaram d akken teɛǧeb-awen tedwilt-nneɣ. Mazal lweqt ad iḍul yid-wen. D acu tennam, ad nruḥ ad nesteɛfu tikkelt nniḍen akked tezlit n Saɛid Yusef, ara wen-nehdu merra anda ma tellam. Bien. Tanemmirt, bravo, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Saɛid Yusef, nessaram d akken merra kunwi d-yettwalin tadwilt-nneɣ, d akken teɛǧeb-awen, tedda-yawen di lebɣi, ama daxel n tmurt, ama di lɣerba, di rebɛa tɣemmar n ddunit, anda ma tellam. I tikkelt nniḍen, ad wen-d-iniɣ Remḍan-nwen d aseɛdi d amerbuḥ. U tizlit-agi, ad s-tt-hduɣ i Nabil, i yellan dagi yid-neɣ, ad s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-ak, i kečč, i twacult-inek, merra i leḥbab-inek, anda ma llan. Saɛid Yusef, wellah, ad d-iniḍ ɣef tedwilt-nneɣ ara yettɣenni ɣef les traditions, ɣef txuṣṣ-aɣ ḥaca tala dagi. Nna Malika, tenna kan ṣubat n waman d isemmaḍen deg tala mi nerẓa lmudden, dɣa newwi-d tala. Dɣa truḥeḍ akken tala dagi. Newwi-tt-id ar lplaṭu-nneɣ akken i d-nniɣ, u di lplaṭu-nneɣ s ldikur-agi icebḥen aṭas, aṭas, ad nessiweḍ rriḥa n tmurt ɣer yeɣriben-nneɣ. Ahat wigad mu tefka ara tegnit ad d-asen, akken ad sɛeddin Remḍan akked twaculin-nsen, akked leḥbab-nsen merra, ad sen-nessiweḍ rriḥa n tmurt anda ma llan. Akka. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. DJ Rafiq. Tenniḍ-d, heggaɣ-awen-d yiwen n quiz akka. Sin. Deux parties. Ad nruḥ ɣer la partie tamezwarut. Neɣ aḥric amezwaru. Ḥercet, ha? Ncallah yeshel. Saɛid Yusef akked werbaɛ-ina merra. Tama tayeffust ar werbaɛ-agi, tama tazelmaḍt. Ma d nekk aql-i di tlemmast. Nesɛa Malika ad tt-id-frun kulli. I kunwi. Ad nruḥ, ad nruḥ. Kliḥit. Bravo. Ṣaḥit, tanemmirt. Dɣa nessaram-as Remḍan aseɛdi amerbuḥ i Dda Akli Yeḥyaten s teɣzi leɛmer-is, ncallah. U d afennan amezwaru ɣer leɛmer-ines i d-isuffɣen l'album. U mazal yettheggi l'album i ixeddmen la scène, iɛedda 90 n sna di leɛmer-is. Allah ibarek, ad ɣ-t-iḥrez Rebbi, ncallah, s teɣzi leɛmer-is, i netta, Dda Kamal Ḥemmadi daɣen, merra d tigejda deg yidles-nneɣ n tmaziɣt, ssarameɣ-asen i sin teɣzi n leɛmer, merra inaẓuren-nneɣ anda ma llan, widak yuḍnen ad sen-nini ad wen-d-yefk Rebbi ccfa, ncallah, widak yellan di sbiṭarat, ncallah, ddwa ḥellu, widak i yellan deg yexxamen-nsen, ṣṣeḥḥa-nsen, ad sen-yeǧǧ Rebbi ṣṣeḥḥa-nsen, u s teɣzi leɛmer-nsen i merra. Ncallah. DJ Rafiq. Rnu-yas ciṭuḥ. Hawa, la jeunesse. Ulac. Silia. Yuba. Ulac. Nna Malik. Nna Malik, amek? Ulac, ha? Ǧǧet ad yenṭeq ciṭuḥ. Anef-as ad yenṭeq. Ad yenṭeq cwiṭ. Maɛlic, ad nissin. Nniɣ-as Ayt Mengellat. Mačči d style Ayt Mengellat. Igenni ḥwaǧ yagdem, lɣaci ḥwaǧen ṣṣut-ik. Cnu-yaɣ-d ay afennan, kkes-as lxeḍs i wul-ik. Igenni ḥwaǧ yagdem, lɣaci ḥwaǧen ṣṣut-ik. Tanemmirt daɣen, azul d aḥmayan i Dda Lewnis Ayt Mengellat, Remḍan aseɛdi amerbuḥ i netta, i Ǧaɛfar, merra tawacult-ines, teɣzi leɛmur-nsen, ncallah. Ṣafi, Saɛid Yusef, sin ɣer wulac, ya. A Saɛid, tikkelt-agi susem. Di leɛnaya-k. Tikkelt-agi, d tin lɣur. Taḍebsit-agi n Baqlawa truḥ, isem-is taddart-ik? Tiḥcadin. Anda i d-zgan Iḥcadin, Iḥcadin. Ar Tidmayt. Ar Tidmayt. Teqreb kan dagi. Ad truḥ ar Tidmayt, yensekri d amezwaru, Senmud. Senmud i Rafiq. lemlaḥ tessem. Berriket lecqer tecbeḥ yis-m. Ad iniɣ azul, Remḍan aseɛdi amerbuḥ i Ɛmer Ɛebdennur, afennan s wazal-is, s ccan-is, s leqder-is, i nḥemmel merra, d yiwen n ṣṣut iman-is. Iman-is. Yemgarad akk ɣef leṣwat nniḍen di ccna n teqbaylit, s teɣzi leɛmer-is, ncallah. Ncallah ula d aseggas-agi ad yexdem les tournées akter n yilindi, ncallah. Tanemmirt, DJ Rafiq, ṣafi sin ɣer yiwen. Akka. Tikkelt nniḍen ar tedduḍ s ṛṛay. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, keččini tṣubiḍ ciṭuḥ. Tṣubiḍ ciṭuḥ l'équipe. L'équipe. Ṭawes-agi teɛya, ṣafi d ṣṣeḥ yeɣleb-itt ṣafi. Walu, d wad nṭaq. Ala, cukkeɣ aṭas ad tettxemmim ɣef acḥal tqendyar-is d-mazal. Ana Malika. Anɛam. Ad d-theggiḍ akka yiwet n tmacahut i warrac-nni imecṭaḥ icebḥen aṭas, aṭas dinna. Yerbeḥ. Ha? Ad d-heggiɣ. Aha. Isem-is teqcict-inna tamecṭuḥt a Ṭawes? Maylis, Lulu. A Lulu, kamiraman-nneɣ, yiwen deg-wen ad d-iheggi iman-is, Lulu. Arwaḥ-d kan ar dagi. Kkret. Xedmeɣ-d le défilé de mode weḥd-m. Ṭṭfet-tt-id. Arǧu, mi m-nniɣ ruḥ, ruḥ. DJ Rafiq, hegga-d cwiṭ n lmusiqa yelhan aṭas, aṭas. طيور الجنة. A Lulu, ayf merra tiqcicin-agi yellan da. A Lulu, tiḥdayin-agi merra yellan dagi, zeɛma nnant-ak nekkenti i yessnen, ameɛna kemmini ulac axir-im. Akka Lulu. A DJ Rafiq, textareḍ-as musiqa yelhan? طيور الجنة. Ruḥ, serreḥ-as. Maylis, Maylis, ruḥ ad kem-mḥeɣ yiwet, ruḥ. Ruḥ, ɛeddi-d syagi, ɛeddi-d syagi, ɛeddi-d syagi. Tanemmirt, bravo, ɛeddi-d syagi, ɛeddi-d syagi. Maylis. Am tiḥaz Rebbi, ruḥ syagi, ruḥ ad kem-mḥeɣ yiwet. Maylis. Am tiḥaz Rebbi. A Maylis, ruḥ ad kem ciṭuḥ ɣer-i. Voilà. Tenniḍ tḥemmleḍ ad txedmeḍ, ad teffɣeḍ d lmanka. Yaxi, ad txedmeḍ les défilés de mode akked Ṭawes. Akked Ṭawes. Ur tebɣiḍ ara ad teffɣeḍ akka am nekkini ad d-thedreḍ di la télé? Ha? Ad kem-id-ttwalin akk, muqel ar dihina. Ad kem-id-ttwalin merra medden dagi, di Fransa, di Marikan. Neɣ tebɣiḍ ad txedmeḍ défilé de mode? Anwa i tebɣiḍ? Ad theddreḍ am nekkini, neɣ ad telḥuḍ am Kati, isem-is? Milisa. Neɣ am Milisa, am Suhila, neɣ am Milisa? Milisa. Ar Milisa. Tanemmirt, ruḥ ar Nna Malika, akken ad wen-d-teḥku tamacahut. Yaxi? A Nna Malika. Anɛam. Ḥku-yaɣ-d ziɣ tamacahut-nni. Ad tt-id-ḥkuɣ. Ad d-taweḍ teqcict-nni. Aha. Ha-tt-a. Xaṭer timseɛraq-inem weɛrit mliḥ, mliḥ. Bṣeḥ a Nna Malika, ur tessefhameḍ ara amek i teskerwic Tiziri. Xaṭer Tiziri, twalaḍ tickak-nni, tella Tiziri, tettali-d Tiziri. Ccɣel, Tiziri deg yiḍ. Teqqar-ak tesɛa ṣṣut ciṭuḥ. Tesɛa ciṭuḥ, ad tselleḍ akkagini. Ma ineṣṣef yiḍ akken d ṣṣeḥ. Lawan, surtout unebdu. Yettṣeffir-d lḥaǧa amek akken. Deg unebdu-agi, ad nɛass Tiziri amek i tettṣeffir. Leɛmer. Amek i tettṣeffir? Neqqar-as deg tmurt n din ɣur-neɣ, werǧeǧǧi. Tiziri tesɛa ṣṣut. Tesɛa ṣṣut. Tesɛa Tiziri ṣṣut. Mi ara tqeɛɛed iman-is, ad tselleḍ, am akken d azal, am akken ixeddem zedc, twalaḍ, mi ara ixeddem, mačči am winna, tagi ccɣel, ciṭuḥ. Tesɛa ciṭuḥ n zzher. Deg yiḍ, deg yiḍ, imussel. Raḥ, maɛlic, a Nna Malika, snesli ṣṣut-is. Maɛlic. Raḥ, ḥku-yaɣ-d tamacahut. Amacahu. Ahu. Win i d-yennan ahu ad yaf lhu. Ncallah. Ad tt-nessaweḍ amzun d asaru. Ncallah. Uccanen ad ten-ixdeɛ Ṛebbi, nekkni ad aɣ-yeɛfu Ṛebbi. Ncallah. Yella yiwen d lqayed. Lqayed ala Ṛebbi. Yesɛa mmi-s, yesɛa tameṭṭut. Mmi-s-nni yesseɣr-it, yeɣra. Armi d yiwwas, yurga targit. Iruḥ direct ar baba-s, ini-as: "A baba, urgaɣ targit." Ini-as: "Dayen." Ini-as: "Kemmel." Ini-as: "Dayen." Iɛedda yewwet-it s ubeqqa. Yuɣal ar yemma-s. Ini-as: "A yemma, urgaɣ targit." Ini-as: "Kemmel." Ini-as: "Dayen." Ini-as: "Kemmel." Ini-as: "Dayen." Tɛedda tewwet-it s ubeqqa. Ini-as: "Gguleɣ taddart i ttewteɣ f lbaṭel, ur qqimeɣ daxel-is." Ad yeɛfu Ṛebbi. Yekker yeffeɣ. Yerfed taqrabt-is, iruḥ. Yemma-s tettru, baba-s yettru, mmi-s yettruṭa. Iruḥ, yekcem armi d yiwet taddart, yufa lqahwa, yekcem ar daxel-is. Qahwaǧi yefka-yi-d afenǧal lqahwa, yefka-yas-t-id, yebda ara yettxemmim. Acu-t akka uqcic-nni yettxemmimen? Baba-s d lqayed. Yesɛa. Ulac ɣef wacu ay ixemmem. Ih, leqraya yeɣra. Safi, ilaq ad iruḥ ɣur-s, ad s-yini acu ɣef akka tettxemmimeḍ. Ini-as: "A mmi, acu i tettxemmimeḍ akka mi txeddmeḍ akk akken, tugiḍ ad terfdeḍ aqerruy-ik?" Ini-as: "Susem kan." Ini-as: "I yellan, i yellan." Ini-as: "Tura nekkini ur ẓriɣ anwa abrid ara awiɣ." Ini-as: "D targit ay urgaɣ." Ini-as: "Ad ig Ṛebbi d lxir." Yeḥka-yas-t-id. Yeḥka-yas-t-id, yekkes-as apu lḥiǧab gar wallen, am imi akken ad iruḥ, ad ibeddel tamurt, ad yejbuǧ, ad ixdem kulci i yettnafa frat akk. Mais netta mazal ur d-wwiḍent ara. Donc, ini-as: "Ihi, teẓriḍ ihi, a mmi," ini-as, "tigi ala baba amɣar azemni ara t-id-yefrun. Ruḥ kan ar ɣur-s, netta ara k-d-yinin amek ara tebduḍ." Yekker iruḥ. Yesṭebṭeb, mreḥba s wis d gar tewwurt, ini-as: "D nekk." Ini-as: "D acu tebɣiḍ a mmi?" Ini-as: "I yellan, i yellan." Ini-as: "Urgaɣ targit." Ini-as: "Ig Ṛebbi d lxir." Yeḥka-yas-t-id. Ini-as: "Ihi axxam-agi wuɣur ara tkecmeḍ akka ad truḥeḍ," ini-as, "ad tawiḍ lmujud akk yid-k." Ini-as: "Axaṭer taqcict-agi wuɣur ara truḥeḍ d yelli-s n lqayed ula d nettat." Ini-as: "Umakay-nni," ini-as, "ɛussen-t sebɛa waklan, sebɛa lbizan, sebɛa iqjan, ḥaca wi sellen. Donc ur yezmir ḥedd ad yekcem ɣur-s." U yernu yeǧǧa-yas baba-s rebɛa lemṣabiḥ, yiwen ar uqerruy-is, wayeḍ ar iḍarren-is, yiwen ar yidis deg yeffus, wayeḍ ar yidis zelmaḍ. Donc ur yezmir ḥedd ad d-yaf amek ara yexdem. Iɛedda, ini-as: "Ihi amek ara txedmeḍ a mmi?" Ini-as: "Ad tawiḍ aksum, isem-is iɣsan i yiqjan, ḥaca wi sellen." Ini-as: "Ad tawiḍ alim i lbizan." Ini-as: "Ad tawiḍ ssikran i waklan." Ini-as: "Ad ten-tessekreḍ i wakken ad dhun, keččini ad teṭṭfeḍ tawwurt, ad tkecmeḍ ar ɣur-s." Ini-as: "Ad d-tawiḍ lmeṣbaḥ uqerruy-is ar iḍarren-is, win iḍarren-is aqerruy-is, win ɣef zelmaḍ ɣef yeffus, win ɣef yeffus ɣef zelmaḍ." Ini-as: "Umbeɛd ad tesserseḍ tabrat, ad s-tketbeḍ, ad s-tiniḍ wwḍeɣ-kem-id ar tmurt n baba-m, aweḍ-iyi-n ar tmurt n baba." Yeǧǧa-yas-t. Yekker iruḥ yexdem akkenni. Yuɣ-d aksum, yuɣ-d ssikra-nni ara yessker aklan-nni, luk d alim-nni i lbizan-nni, iruḥ. Yekcem armi d dinna, iḍeqqer iɣsan i yiqjan dhan. Yefka ssikran-nni, yefka-t-id i waklan ssekran. A Nna Mali, attan lkamira-inem. Bac ad kem-id-walin akk akken ilaq widak i kem-iḥemmlen. Wa d-fehmen tamacahut-inem. Maɛlic. Nna Malika, parce que teḥku-yi-tt-id i nekkini. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ɛedda umbeɛd akka i t-yexdem akkenni. Yewwi aksum, yefka-ten i lbizan, iɣsan yefka-ten i yeqjan, ssikran-nni yefka-ten i waklan. Tura umbeɛd akka yefka-yasen akk, yekcem, kul yiwen yedha deg wayen i s-yefka. Yewweḍ armi d taqcict-nni, u lḥal nettat teṭṭes, ur tuki ara. Yeddem-d lmeṣbaḥ uqerruy-is, yerra-t-id ar iḍarren-is, win iḍarren-is yerra-t-id ar uqerruy-is, win ɣef zelmaḍ yerra-t ɣef yeffus, win ɣef yeffus yerra-t ɣef zelmaḍ. Yekteb-as tabrat, ini-as: "Wwḍeɣ-kem-id ar tmurt n baba-m, i n-tawḍeḍ ar tmurt n baba." Iɛedda netta ikemmel ar temdint iruḥ, taqcict tuki-d, tufa-d anwa ad d-ikecmen ar ɣur-i. Ala win iǧehden. Amek akka nekkini sɛiɣ akk wid i yi-ttɛassan, ass-agi-nni tura ikcem-d wagi, ansi amek yexdem? Truḥ nettat teẓra. Di biha biha ar taddart-nni lqayed. Win i d-temmuger deg ubrid, ad s-tini: "D keččini iruḥen ɣur-i?" Ad s-yini uqcic-nni, ini-as: "D nekk, ih." Ini-as: "D acu tufiḍ, d acu d-tewwiḍ, d acu teǧǧiḍ?" Ini-as: "Ur ufiɣ, ur d-ǧǧiɣ, ur d-wwiɣ, ad teṣṣeḍ ad yuɣal d aẓru. Diɣ ad yuɣal wayeḍ. Diɣ ad t-id-mlil. Mačči d keččini iruḥen ɣur-i?" Ad s-yini: "Wellah ar d nekk." Ini-as: "Ihi, d acu tufiḍ? D acu teǧǧiḍ, d acu d-tewwiḍ?" Ini-as: "Ur ufiɣ, ur ǧǧiɣ, ur d-wwiɣ. Ad teṣṣeḍ ad yuɣal d aẓru." Kan akken, kan akken, qrib ad tfak taddart. Atan qrib ad taweḍ axxam-nni lqayed. Yesla. Ini-as ad d-ruḥ ar dagi, ini-as ad s-sfehmeɣ. Ini-as ẓriɣ-tt tagi wi tt-ilan. Dɣa tebda-yas: "Keččini iruḥen ɣur-i?" Ini-as: "Fiḥel ma nniɣ-am. Attan ladris, teẓriḍ d mmi-k i tettqellibeḍ." Ini-as: "Netta kan i yeɣran, netta kan i yessnen i tigi, netta i tt-ixedmen, ruḥ tebɛet anda yella, sekfel-it-id." Tefka-yas ladris, yewwi-tt deg lǧib-is, iruḥ. Biha biha ar Lezzayer, din i yesṭali, yeqqim din. Sṭebṭeb-as kan, dɣa ta yeffeɣ-d. Nni-as: "Mačči keččini iruḥen ɣur-i?" Nni-as: "D nekk." Nni-as: "D acu tufiḍ? D acu teǧǧiḍ? D acu d-tewwiḍ?" Ini-as: "Ufiɣ-kem, ɛussen-kem sebɛa iwaklan, sebɛa lbizan, sebɛa yeqjan." Ini-as: "Ufiɣ-d lmeṣbaḥ uqerruy-im, wayeḍ ar iḍarren-im, yiwen ar yidis-a, yiwen ar yidis-a." Ini-as: "Beddleɣ akk kullec." Ini-as: "Fkiɣ-asen i widak ččan, dhan." Ini-as: "Widak beddleɣ-ten-id ur kulli-k-id." Ini-as: "Tin, lmeṣbaḥ uqerruy-im rriɣ-t ar iḍarren-im, win iḍarren-im rriɣ-t s aqerruy-im, win ɣef zelmeḍ rriɣ-t ɣef yeffus, win ɣef yeffus rriɣ-t ɣef zelmeḍ. Ketbeɣ-am-in tabrat, nniɣ-am-in wwḍeɣ-kem-id ar tmurt n baba-m, i n-tawḍeḍ ar tmurt n baba." Nni-as: "Ihi d ayagi i xedmeɣ." Tenna-yas: "Ihi tura ad qqimeɣ da." Nni-as: "Qqim." Tɛedda teqqim. Akken i teqqim ur kulli-k-id, tebren taxademt, yuli lberj. Yekker azekka-nni ad yekker, ad yedden ccix. Netta ɣef lɛica-nni ur yeǧǧi ara lberj-nni yuli. Azekka-nni yufa lberj yuli. Yebda: "Allah, ula ɛǧeb. Allah, ula ɛǧeb." Aw, aw. Ruḥen-d akk lɣaci: "Acu k-yuɣen a ccix? Zik tettaddaneḍ akk bxir, ass-agi-nni ad tettaddaneḍ meqlubi. Acu-t akka ṛṛay-agi?" Nni-as: "Rǧut, nekkini akken i ṭṭseɣ. Ruḥeɣ ddneɣ lɛica, ur ǧǧiɣ ara lberj-inna yuli, tura aql-i ufiɣ-t-id yuli." Donc, ini-as: "D taqsiṭ." Ini-as: "Anef tura ar d-yali wass, mbeɛd ad d-iban anwa ad iruḥen ad d-yawi lexbar." Ɛedda mbeɛd akit, ṭṭfen-d yiwet temɣart dinna deg lǧameɛ, nnan-as: "A lukan ad truḥeḍ ad d-taruḍ lexbar wi llan daxel n uxxam-inna, ad kem-nɣen, uma yeɣna-kem Ṛebbi." Tenna-yas: "Ih, yerbeḥ." Truḥ-d, tufa d mmi-s lqayed. Tufa d mmi-s lqayed, tufa d yelli-s lqayed, tufa d lɣaci i izedɣen daxel-is. Terra-yas lexbar i ccix, tenna-yas: "A tarwa, d lɣaci i d-ufiɣ, mačči d lḥaǧa nniḍen." Ini-as: "Ihi, d nekk ara iruḥen." Yekker iruḥ ccix ɣer uxxam-nsen, yekcem ɣer mmi-s lqayed, yeḥka-yas. Ini-as: "Ihi," ini-as, "d tameṭṭut-agi i ibernen taxademt, tessuli lberj. D yelli-s lqayed, nekk d mmi-s lqayed." Ini-as: "Uma akka-yini," ini-as, "tura nekk d targit i yurgaɣ, armi i yi-d-yessaweḍ Ṛebbi armi d da. Tura ad k-tt-id-ḥkuɣ, axaṭer mačči d ayen isehlen." Ini-as: "Urgaɣ-tt. Ɛeddaɣ ad tt-ḥkuɣ i baba, yewwet-iyi s ubeqqa. Ɛeddaɣ ad tt-ḥkuɣ i yemma, terna-yi-d abeqqa nniḍen. Ini-as kkreɣ gguleɣ taddart i tt-wteɣ lbaṭel, ur qqimeɣ daxel-is. Armi d-ruḥeɣ wwḍeɣ-d ɣer baba amɣar azemni, yeḥka-yi-d akk amek ara kecmeɣ ɣer tmeṭṭut-agi. Ini-as ḥellaɣ-tt-id, wwiɣ-tt-id tura, atan truḥ-d ar ɣur-i. Ini-as tura nettat texdem akka, tura nekk sɛiɣ baba d lqayed, nettat d lqayed. Ɛeddi ini-as ihi tura, ihi mi d ccix, ini-as i yi-d-tesnefkeḍ. Ini-as ad nexdem ciṭ lweɛda. Ini-as rǧu a mmi, uqbel ad txedmeḍ lweɛda, ilaq lwaldin-ik ad ḥeḍren. Puisque teqqareḍ baba d lqayed. Amek ya Rebbi akka mi d ass-agi, xas d abeqqa i k-yefka, ssmaḥ i yelhan, mačči d lḥaǧa i meqqren. Ini-as ad truḥeḍ ad d-laɛeḍ baba-k, ad d-ternuḍ yemma-k, ad d-ruḥen ad ḥeḍren, ad xedmen lfatiḥa, umbeɛd ad nexdem tameɣra. Iɛedda yexdem akken, ini-as a ccix semmeḥ-iyi kan ɣef uqerruy-is. Ini-as d ṣṣeḥ, ini-as mačči d lḥaǧa meqqren, mačči d lḥaǧa imenɣi i yellan. Donc ad ruḥeɣ ad ten-id-laɛiɣ. Iceyyeɛ ar tmurt anda llan, ini-as ad d-ruḥem, ruḥen-d, iruḥ-d baba-s, ruḥ-d yemma-s, ruḥen-d akk lfamilya-s. Ccix umbeɛd akit yeɣra lfatiḥa, yesnefk taqcict i uqcic-nni. Aqcic yedda-d d imawlan-is, ruḥen-d armi d taddart, qublen-ten s ṭṭbul, ibenduyar, kullec, xedmen tameɣra u sebɛa sebɛa layali, tneqḍeɛ tmacahut. Nna Malika, يعطيك الصحة. Tagi d tamecṭuḥt. Wama lukan tesɛiḍ, lukan tesɛiḍ aṭas. Nna Malika. يعطيك الصحة. Nna Malika, am qqaren merra, ma tegzimeḍ d lḥelqat. Ass-a yiwet, ssmana d-yeddun tayeḍ. Ma yekfa Remḍan. Teɣleb les films turcs. Am yeɛfu Rebbi, Nna Malika, wallah, yeɛni, Suhila. S lmeɛna-s tmacahut-agi, tesɛa lmeɛna. Tesɛa lmeɛna-s, aṭas i tebɣa ad d-tini. Ilaq abɛaḍ ad yissin, mačči d abeqqa ara yefk i mmi-s direct, neɣ yemma-s, ilaq ad seqsin qbel d acu. Ɣef ttḥewwisen ɣef leṣlaḥ-ines, ɣef nnfeɛ-ines, ɣef tudert-ines. I wakken ad tt-yidir akken ilaq akked tmeṭṭut ara s-iwulmen. Iwulmen. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Nna Malika. Meɛna tikkelt nniḍen. Semḥeɣ. Ɛad akken, ɛad ndhu d Remḍan. Nna Malika, Sabrina. Sabrina teqqar-iyi-d acḥal i s-mazal i teqsiṭ-agi. A tura d lawan n ssḥur, dɣa swaswa kan. Wwiɣ-tt-id i wakken ad nesḥer akken. Swaswa. Akka, akka. Tanemmirt, ḥun fell-am, Nna Malika, mazal tadwilt-nneɣ tettkemmil yid-wen, ncallah. Lḥaca tadwilt-nneɣ ara wen-itteddun di lebɣi, yal ddurt, wa wen-tekkes lxiq ɣef wulawen-nwen. Ẓriɣ belli deg waṭas yid-wen i tettraǧum tadwilt-nneɣ, i tḥemmlem mi ara d-nili yid-wen, nettuɣal d iɛeggalen n twacult-nwen. Ḥemmleɣ-ken ula d nekk aṭas, aṭas. A Ṭawes. A Ṭawes, ɣur-m ɣur-i. Cwiṭ sɣur-m, cwiṭ sɣur-i. Yerbeḥ. Lekwiz. Ha. Zeɛma Rafiq ay d-ihedder s leɛqel, hḍer kan a Rafiq. Asteqsi kan i Ṭawes, umbeɛd ad nɛeddi la chanson. Heggi-tt-id. Akka, heggi-tt-id akken ilaq, s leɛqel kan. Haya. Wallah, ar toujours kečč a Rafiq, tettabaɛeḍ-aɣ-d akken ilaq. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ttsellimeɣ aṭas ɣef twacult-ik. Surtout yemma-k, ad k-tt-iḥrez Rebbi, ncallah. Ncallah. Amek a Ṭawes? Anɛam. Dɣa ula d kemm di Remḍan-agi, mebla ccek tesɛiḍ timeɣriwin, tesɛiḍ les défilés ara txedmeḍ, tesɛiḍ, tettwaɛerḍeḍ, neɣ tḥebseḍ cwiṭ di Remḍan-a? Nekkini Remḍan ur yesseffeɣ ara fell-i les soirées, ṣṣeḥ ṣṣeḥ. Zik i ttenkareɣ. D'ailleurs, aseggas-agi i yi-ɛerḍen akkagi, j'évite, parce que ass-agi-ni tqudreḍ-aɣ aṭas imi d-tusiḍ ar ɣur-neɣ. Bien sûr, donc ur nezmir ara. Dɣa Ṭawes ad d-iniɣ mačči kan di défilé neɣ le mariage-nni traditionnel i s-yettwassen neɣ s tqendyar, txedmeḍ waṭas n yinaẓuren, les clips-nsen, tettels aṭas les animatrices, kam nekkini ḥemmleɣ aṭas, aṭas ad lseɣ tiqendyar-inem, aṭas i yi-d-yesteqsayen tiqendyar-nni-inem icebḥen aṭas, aṭas, anda i tt-id-tettawiḍ, sɣur Ṭawes, robe kabyle di Tizi Racid. Akka Ṭawes. Voilà. Donc, safi, ass-agi-ni aql-aneɣ nusa-d ar ɣur-wen, sinon les soirées nniḍen, j'évite, parce que akka tettwalim l'équipe-agi-inu, tiḥdayin-agi, safi, des fois, mi ara tekfuḍ, qqarent, donc c'est des universitaires, umbeɛd ilaq ad tessiwḍeḍ akk ar yexxamen-nsent, donc des fois c'est pas possible, ur zmireḍ ara. Dɣa ttivitiɣ, ttivitiɣ, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, ttivitiɣ. Tikwal ma yili wanda yeqreb. Yerna, franchement, wallah, ur zmireɣ ara aṭas. L'année passée, ilindi, xedmeɣ akked Rex Production, i préparé-d akken kra les galas di Tizi Racid. Dinna kan anda yeqreb lḥal. Dinna kan, xedmeɣ-asen cwiya l'animation, daɣen qelbeɣ-tt ar wayen nniḍen. Ṭawes anda truḥ ad tbeddel le programme. Ula d nekkni, dɣa ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, tɛawneḍ-aɣ di lextyar n kra le décor-agi, imi ara nini tanemmirt tameqqrant i tmehla n tmerrit n lwilaya n Tizi Uzzu, ɣef lmendad-ines Mass Salmi Ɛmar, ad s-nini tanemmirt tameqqrant merra ɣef les objets-agi-ni i ɣ-d-fkan. Mebla ma nettu les décorateurs-nneɣ, ad s-nini aḥuddu aḥunnu fell-awen, Rabaḥ, Ɛisa, yakk d Ɛimad, ad s-nini daɣen Remḍan aseɛdi amerbuḥ i kunwi, i twaculin-nwen, ncallah. Yeɛni d ayen akk, yal yiwen yerna-d ccbaḥa i plateau-agi-nneɣ. Tanemmirt a Ṭawes, axaṭer tɛettbeḍ aṭas, aṭas ula d kemmini. Ddiɣ yid-wen, nextar-d le décor, azzel sya, azzel sya. Yeqqaren lxir-im d ameqqran. Bla mzeyya. Tanemmirt, ad kem-iḥrez Rebbi, ncallah. Ayen umi nezmer, surtout ayen yeɛnan taqbaylit-nneɣ, ur nezmir ad d-nini ala. Aḥuddu, ad ikeṭṭer Rebbi di tmital. Ncallah, ncallah, a jmaɛ. Ad nruḥ ar tezlit nniḍen n Saɛid Yusef, ad nesteɛfu yis, wa wen-tt-id-nehdu merra i kunwi i yettabaɛen tadwilt-nneɣ di lxaṭer-nwen. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Saɛid Yusef. Wellah, yeɛni, lweqt yelḥa, yeɛǧeb-awen lḥal yid-neɣ. Lweqt yelḥa s tazzla. S tazzla, wellah, s tazzla. S tazzla. Aya, yerra-yas cinquième. Akka mazal-aɣ ciṭuḥ kan lweqt i wakken ad naweḍ ɣer taggara n tedwilt-nneɣ. Dɣa qbel ad nemsefraqet, ncallah ad nemlil di teswiɛin n lxir, ncallah, ama yid-wen, ama merra widak i ɣ-d-yettwalin, widak yeṭṭafaren tadwilt-nneɣ. Bijouterie Kami, d acu ad d-tiniḍ di taggara? Pour commencer, awal n taggara, avant ad naweḍ ɣer wawal n taggara, je tiens à remercier ma fille. Ass-agi, ṣṣbeḥ-agi, j'ai été à la réception de la remise des diplômes. Allah ibarek, kulci mebruk. Ad s-iniɣ mebruk, ad s-iniɣ, on est vraiment fiers, on est vraiment fiers de toi. Elle est docteur en médecine dentaire. Allah ibarek. On est vraiment contents et ad s-iniɣ bon courage pour les projets d'avenir. Inchallah. Awal n taggara, par rapport à l'émission, Remḍan aseɛdi, ayen i d-yeggran akk i Remḍan, akk Remḍan aseɛdi, akk les gens i ssneɣ, les gens, la famille-inu, uxxam-iw arkulli, imawlan-iw, atmaten-iw, yessetma. Je vous remercie pour l'invitation. Ulac uɣilif. D nekk am d-yinin tanemmirt tameqqrant ɣef lfeṭṭa-agi icebḥen i yi-d-tesselseḍ, i yi-d-teslusuyeḍ yakan di Remḍan iɛeddan daɣen. Ḥuddu ḥunnu fell-am, tanemmirt tameqqrant. S lferḥ d ameqqran i ten-ttlusuɣ, s zzux i ten-ttlusuɣ, Kamel. Allah ibarek, tout l'honneur est pour moi-même nekkini. Ncallah ad nemlil di les occasions tiyaḍnin. Sincèrement, c'était une vraie soirée, c'est une soirée vraiment telha mliḥ mliḥ. Telha mliḥ mliḥ. J'ai pas regretté d'être venue. Ṣṣbeḥ-agi nniɣ-am lliɣ di la réception i lliɣ. Tameddit-agi aql-iyi di Ass-agi mala d ass n lferḥ. Lḥemdullah, lḥemdullah. Allah ibarek, ad isdum Rebbi lfuruḥ. Inchallah. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a DJ Rafiq. Nniɣ-am débranché, Allah ibarek. Bla ccek yelli ma tefreḥ ass-agi. Très gentil. Akka, ncallah. Yewjed neɣ ad nruḥ aṭas? Ruḥ, asawaḍ ar ɣur-k. Qasi Busɛed. Waliya Busɛed. Tanemmirt, Ṭawes, uqbel ad ɣ-teǧǧeḍ, daɣen i kemm d acu ad d-tiniḍ taggara? Ad d-iniɣ déjà tazwara, ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. D ṣṣeḥ iɛedda-d lweqt, iɛǧeb-am lḥal? Mliḥ. Ini wellah. Mliḥ. Kan jmeɛ liman. Jmeɛ liman. Iɛedda-d lweqt ur s-nfaq ara, newwi-d ssḥur s tazzla, yeɛǧeb-aɣ aṭas lḥal. Donc, ad d-iniɣ ṣaḥḥa Remḍan-nsen qbel i l'équipe yagi, les mannequins yetteddun yid-i, donc l'équipe de Taos Robe Kabyle. Donc, d arraw-iw kamel, d'ailleurs, qqaren-iyi akk yemma tis snat. Donc, ad sen-srebḥeɣ urkelli Remḍan-nsen. Bɣiɣ ma nettu, llan sin ur d-usin ara, donc Katia akked Yasin. Donc, ad sen-nini syagi-nni ṣaḥḥa Remḍan-nwen. Ad iniɣ ṣaḥḥa Remḍan-nsen i twacult-iw, la famille Genduz, anda ma tella, baba d watmaten-iw yellan di Fransa ladɣa, imawlan-iw, taddart-iw, Timezgida, la région de Tizi Rached en général, wid akk iḥemmlen Taos Robe Kabyle, wid i yi-ttabaɛen, les fans-inu, ad wen-d-iniɣ Remḍan aseɛdi. Bon, ad d-nini ṣaḥḥa lɛid-nwen, mazal lḥal. Akken kan nebda fiḥel ma nesḍemɛ-iten, nezmer ad d-nuɣal. Axxam d axxam-nwen, ad d-nuɣal, ad d-nuɣal a Yusef, ad d-nuɣal. Aya, xlaṣ. Ad d-tafem tawwurt telli, l'adresse tessnem-tt, tinubga attan merra, i kunwi merra yebɣan ad d-tasen ar ɣur-neɣ, axxam d axxam-nwen. Ṣaḥit a Suhila, donc i wid akk i ɣ-yessnen ad d-nini ṣaḥḥa Remḍan-nsen, ṣaḥḥa ṣṣḥur-nsen, i wid akk i ɣ-d-yessikin, wid akk i ɣ-d-yettwalin. Tanemmirt. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, afud igerrzen ula d kemm a Ṭawes. Deg wayen i txeddmeḍ, ncallah isem-im yal aseggas ad yeǧǧuǧǧug, ad irennu. Ncallah. Ur nettzuxxu yes. Ncallah. DJ Rafiq. Deuxième. Voilà. Ad tt-id-taf Sabrina, aniwa Sabrina? Azul d aḥmayan i Rabeḥ Asmayi akked twacult-is i yellan di lɣerba, akken i d 40 iseggasen n ccna, ay yettheggi tameɣra tameqqrant di Lpari, ad s-nini s teɣzi n leɛmer-ik, ncallah, Rabeḥ Asma. Akka nruḥ ar Sabrina. Awal n taggara, Sabrina. Ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, imi d aɣ-d-tɛerḍem ar dagi. Ṣṣeḥḥa, ad d-nini ṣṣeḥḥa Remḍan-nwen akkit, u ṣṣeḥḥa ṣṣḥurkum akkit, aql-aɣ deg ṣṣḥur. Ad iniɣ akk i twacult-iw ṣṣeḥḥa Remḍan-nsen akkit. Ad s-iniɣ akk, ncallah, yal aseggas ad ɣ-d-yettaf bxir wa ɛla xir. Ncallah. Daɣen bɣiɣ ad ssiwḍeɣ ciṭuḥ n sslam kan akka d axfafan. Sellmeɣ mliḥ, mliḥ ɣef yemma. D yelli tamecṭuḥt. Sofia, Soti Ṭawes, taxeddamt-iw. Ad ten-iḥrez Rebbi akkit, ncallah yal aseggas ad aɣ-d-ittaf bxir wa ɛla xir. Ncallah mazal lussan, ncallah ad d-nuɣal. Ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ur tettuɣ ara Nabil, i d ayi-d-yessawḍen ɣer dagi, u ssawḍeɣ daɣen sslam i Zahir. D ameqqran. Akka, azul d aḥmayan merra i leḥbab-im, i twacult-im, i taddart-im, i lǧiran-im, merra wid i kem-iḥemmlen, win yebɣan lgaṭu ẓiden ad d-yas ar Sabrina. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Voilà. Tanemmirt. DJ Rafiq. Takfarinas. Anwa i tt-id, anwa d Nnas i yellan daɣen di lɣerba. Akka, Saɛid Yusef, theggaḍ-aɣ tizlit taneggarut, uqbel ad s-d-nsel, awal n taggara. Awal n taggara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa déjà mi textareḍ. Ẓriɣ melmi kan i yewweḍ leɛfu Rebbi baba-k, ad t-yerḥem Rebbi. Ameɛna mi k-d-nsawel, terriḍ di teɣri-nneɣ, i wakken ad tedduḍ di lebɣi, ad tedduḍ di lebɣi merra widak i k-iḥemmlen, aḥuddu aḥunnu fell-ak, leqder-ik meqqer. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i kunwi daɣen. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ kan ɣef le single i d-yeffɣen aneggaru ccehriya. Sɛiɣ wiḍ ad d-yeffeɣ après Remḍan-agi, ncallah. Ncallah. Mi ad ifak Remḍan-agi ad d-yeffeɣ. Ncallah. Kunwi wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ama wigad yellan akk les caméras, wigad iḥeḍren akk dagi. Tayesmatin-iw daɣen yellan dagi, ad kent-yeḥrez Rebbi akk ɣef wayen txeddmemt, ça m'a fait plaisir. Iɛǧeb-iyi lḥal, aql-aneɣ d twacult ass-agi, c'est un plaisir, ack-it lḥal. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, Remḍan amerbuḥ irkelli. Tanemmirt. I twaculin n Leqbayel akk Izzayriyen s umata, ncallah ad sɛeddin akken ilaq. Ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Saɛid Yusef. Nna Malika, d acu ad d-tiniḍ di taggara? Ad d-iniɣ ṣṣeḥḥa Remḍan-nwen uqbel, i kunwi akken ma tellam dagi. Ad d-iniɣ ṣṣeḥḥa Remḍan akk i twacult-iw, i lǧiran-iw, i taddart-iw. Mi d-yellan da, mi d-yellan d iɣriben. Ncallah ad nuɣal bxir. Ncallah. Ar dagi. Iɛǧeb-am lḥal yid-neɣ, Nna Malika? Mliḥ, mliḥ. Mliḥ, mliḥ. Ad d-tuɣal tikkelt nniḍen. Ad nuɣal, ncallah. Ameɛna tamacahut-nni d tamecṭuḥt. D tamecṭuḥt. Xtir-aɣ-d yiwet tamecṭuḥt kan. Aḥuddu aḥunnu fell-am, s teɣzi n leɛmer-im a Nna Malika, ula d kemm d tamedyazt, aṭas, aṭas n lecɣal i txeddmeḍ, amek a Nna Malika? Tetturareḍ di les films, aḥuddu aḥunnu fell-am, mačči d yiwet i txeddmeḍ. Txeddmeḍ aẓeṭṭa-nni neɣ isem-is, Agusen. Winna d agus. D agus, d asaru. D asaru, d asaru. Voilà, d asaru. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yesselmek. Aḥuddu aḥunnu fell-am, s teɣzi leɛmer-im, akka d-iniɣ tanemmirt tameqqrant merra i ilmeẓyen-agi d telmeẓyin i ɣ-d-icebbḥen le plateau-nneɣ, DJ Rafiq, ad d-nemlil ddurt i d-iteddun. Yuba, Silya, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant imi tellam yid-neɣ. Akka d-iniɣ, uqbel taggara, ad ken-neǧǧ akked tedwilt, tezlit. Waqila bɣiɣ ad ṣeḥḥa. Akked tezlit n Saɛid Yusef i s ara nekfu tadwilt-nneɣ i wass-agi. Ur nefk ssiɛad, ncallah, ddurt i d-iteddun, dima di lplaṭu-nneɣ, di tedwilt n Tinubga. Di taggara d-iniɣ tanemmirt tameqqrant merra i terbaɛt tatiqanit i d-iqedcen yid-neɣ tameddit-agi, yal yiwen s yisem-is. Mebla ma ttuɣ ad d-iniɣ tanemmirt i terbaɛt n le décor, Rabaḥ, yakk d Ɛisa, yakk d Ɛimad, yakk merra d terbaɛt daɣen n tedwilt Tinubga. Ɣef uqerruy-ines Ḥasiba Buɛli, mebla ma nettu Samir Ɛzuz, Murad Yaṭagan, Lyas Ḥenni, yakk d umsufeɣ n tedwilt-nneɣ, Samir Ɛzuz. Ad wen-d-iniɣ daɣen, nekkini Suhila ɣer usawaḍ. Akka neǧǧa-ken di lehna lxir, ṣaḥḥa sḥur-nwen, ttḥadaret iman-nwen, ar ddurt i d-iteddun, ma yebɣa.